Huet gestartet. Live. An? Ok, lo dréint en. Yes, du bass elo live. Bei mir geet lo. Ok, merci, wat och ëmmer dat wor. Huet gestartet. Bah, so du mer ob de Sound da gutt ass, wann ech lo de Ingame Sound enk uman. Du bass bësse lues par rapport zu mir. Ok. Äh, Discord bësse méi lues. So. Ass mäi Mikro iwwerhaapt un? Ja. Wéi ass et lo? Just in-game héiers du guer net de Moment. Dat ass extrem op Null gesat. Dat war jo lescht Kéier mengen ech och wéinst dem Stream wou s de gedrosselt has. Ja Sound, Sound geet awer. Soll jo elo net ja schaffe mer mol sou. Bon ech huele mer zwar nëmmen den Chat heihinner an net den Stream. Ech kucke just ëmmer eran ob e geet oder net. Yes. Voilà. Äh, Discord, du gehst dohinner. Gesäis du dann den Pausescreen lo demnächst? Also ech si bei 58, 59 Sekonnen, ech hu jo och ëmmer en Delay. Ech weess net wat bei dir d'Time war wous de de Pausescreen gemaach hues. Ech hu keng Ahnung. Si lo bei 1,10. Ok, de Paus gleich geet weider, yep. Ok. Da ass en. Voilà, da sprang ech vun deem gleich riwwer. Dann dierfte mer eigentlech prett sinn. Weg mam Pausescreen. Voilà, lo kënne mer ufänken. Ech maan eng Kéier och just e Facebook Post. Jo jo, ganz keen Stress. Ah ja, da kommen ech lo nach eng Kéier, well lo jo geet op kuerz op dat Thema zeréck, wat mer halt ugefaang hunn. Nämlech maache mer haut e bëssen Time Trial, oder ech maachen Time Trial, fir halt wéi gesot d'Streck e bësse besser kennenzeléieren. Dat misst jidderengem kloer sinn. Natierlech ass et net den Optimalfall, besonnesch maan ech dat fir TL, well mir jo deemnächst och puer Matcher hunn. Do kann de Ben herno vläicht nach e bësse méi ausbauen. Mee jo, besonnesch de léiere wou wou kann ech mäi Boost am beschten asetzen, besonnesch deen neie Boost, den den Champion Boost wéi ech en nennen, de Mofen, ass relativ wichteg, huet sech erausgestallt, besonnesch och bei Medium Charakteren, déi anscheinend och e Véirel, jo, Boost méi hunn wéi méi schwéier Charakteren a ganz ganz kleng Charakter hunn halt nach en hallwe Boost méi wéi schwéier Charakteren. Vun dohier awer wichteg Punkten. Ech wëll hei natierlech kee Weltrekord oder sou opstellen, wat och net méiglech ass mat deem Setup wat ech fueren. Et geet mer halt drëms mat mengem Setup d'Streck besser kennenzeléieren fir halt och deementsprechend dann weekends an de Matcher jo soe mer mol esou, datt d'Streck lo net de Grond war fir d'Verléieren. Datt en net 3 Kilometer hannendrun nofiert, dat hate mer och schonn heiansdo materlieft. Jo, genau. Da si mir ënnert eis an d'Géigner virun eis, well se einfach all Eck, all Kéier do richteg prezis huelen. Genau. Muss de och bedenken, mat deem neie Boost, deen erméiglecht och iwwer verschidde Plazen ouni Schrumm da souguer ze sprangen. Ech mengen, wann s de Marquardt Stadium als éischt hëls, Denke ech an de Weltrekord kuckt, hues déi spréngt einfach déi zweet Kéier ouni Schrumm näischt do driwwer. Ech kréien net hin. Ech si frou wann ech d'Course normal esou ka fueren. Ja, dat sinn halt déi Frame Perfect Skips do, déi si schrecklech. Villäicht kréie mer de Cyan jo mëtten nach an de an den Chat ran. Dat ass jo och eng Art Speedrunnen mam Time Trial. Et gëtt e Speedrun vum LK8, ne? Et ass och op der HDQ oder esou, do hunn se och. Dat se alles eng Kéier offueren. Ech mengen, ech mengen esouguer mat de Bots. Ja, ja, alleguer, dat ass alleguer d'Cups fueren. Dat do ëmmer nach de Facteur vun de Blue Shells oder Erofschocken oder esou eng Zeen ass, dat deen och do ëmmer fir e bëssen Action Genau. suergt. Well awer wann een Time Trial elo all Streck riicht am Detail misst do nokucken, et, also ech sinn éierlech, ech sinn och elo net de gréissten Time Trialer, mee ech maachen trotzdem fir mech ëmmer perséinlech mat de Linnen ze verbesseren an eben mat Hëllef vun den Items awer och op de Strecken dann am Match eens ze ginn. Genau. Et ass wéi s du gesot hues, et ass scho wichteg fir seng seng Streck gutt ze kennen, wou eng eng Kéier am beschten hëlt, wou en de Schroom iwwerhaapt am beschten hëlt, wann en e kritt. Et ass eben den Time Trial, du hues vun Ufank un esou déi 3 Schrooms, dat ass och net ëmmer de Fall gewiescht an Mario Kart virdrun, dat kanns de och vläicht eng Kéier kuerz Jo, erwähnen. et gouf wuel Mario Karts an deem en schwéiere Charakter 3 Schrooms hat an e klenge Charakter nëmmen ee Schroom oder ëmgedréint. Da gouf et och Mario Karts wou nëmmen ee Schroom auswielbar war. Déi meescht hunn zwar ëmmer 3 Schrooms gehat, mee trotzdem, jo, do ginn et divers Ënnerscheeder. Et ass awer mëttlerweil, ech géif soen, zu der Mario Kart Wii, ech mengen Mario Kart DS hat souguer nach deen mat engem Schroom, a wann s de nach en anere Charakter hues, mat engem. Dann has de zwou Schrooms, genau, genau. Zwee oder 3, voilà. Zu der Mario Kart Wii ass et am Fong grondsätzlech ëmmer 3 Schrooms gewiescht. Mee déi vu virdrun war dat leider ëmmer net de Fall. An de Metzplay ass do, bonjour. Léiers de och mol wéi ee Mario Kart spillt? Hien ass jo de groussen Expert vun der SNES Mario Kart Zeen, a wann s de géint hie spills, ah jop, dee mécht dech fäerdeg. Awer nëmmen de Pilzkapp, alles anescht ass ass jo net wichteg bei him. Ok. Da kréie mer och geschwë meng ech eng Prozedur erëm ze héieren, all Kéiers dat nämmlecht. Ja, kucke mer mol ob mer haut salzeg ginn, wahrscheinlech manner wéi an engem 6 v 6 oder iwwerhaapt an engem Free for all. Ja. Also elo fir ze erklären, du bass am gaang de Moment géint Nintendo Geeschter och ze spillen, oder? Jo, mä déi, ech loossen se nëmme matfueren, fir halt ze kucke wéi gutt kann ech mech vun deenen ofkapseln. Dat sinn zwar alles Noob-Zäiten, mä trotzdem ass awer interessant ze gesinn. A wat d'Leit net elo direkt wëssen, du muss och wierklech awer alleguer eng Kéier vun Nintendo um 150 Kubik Time Trial packe fir déi helleg gëlleg Rieder do fräizeschalten, fir alles komplett ze hunn. Gott sei Dank ass et am 200 Kubik net gemaach, well dat ass eng Merde. Also do sinn d'Geeschter iwwerdriwwe vun Nintendo. Ech weess net wat sech dobäi geduecht hunn. Mä wa mer éierlech sinn, een 200 Kubik, mir haten deemools mat op der Wii U et probéiert, dee wäert an der Clan-Szene, also Team-Szene net vill ze mellen hu, géif ech emol behaapten. Ja, Ech weess net, wéi du et ech gesäis. muss och soen, also ech hunn et wierklech flott fonnt, mee so, soe mer emol esou, d'Community huet halt Loscht engem geholl, well ëmmer wann ech Loscht hat ze spillen an en Raum opgemaach hunn, ass halt guer kee gejoint, du souz ëmmer alleng do, Geet ne. schonn un, voilà, wuel du gees weltwäit sichen an du fënns soss keen, ne. Jo, du sëtz dann zwou Stonnen do fir géint ee gespillt ze hunn. Ech kann awer och elo sou vum Gaming Café, ech hat do, mir haten och zwee Turnéieren am 200cc gemaach, déi eng Kéier hat mer der 24, déi eng Kéier hat mer der 12, mee den Wonsch ass wierklech och do, bleift bei 150 Kubik, well 200 Kubik d'Leit wierklech ofschreckt, ne, well et ass fast Zero oder sou an déi Richtung, wat bei Mario Kart net gutt passt. Jo, de Problem ass halt, well d'Spill ass halt net optimiséiert fir esou schnell ze fueren. Si hunn dat halt eropgeschrauft fir ze experimentéieren an hunn dat gutt fonnt, mä d'Streckendesign ass net an och d'Stats vun de Cars sinn net optimiséiert fir där 200 do auszehalen a vun dohier, dat ass en onangenehme Modus. D'Idee war cool, mä jo, leider falsch ëmgesat. Mä Kartending wäerten se jo vläit eng Kéier da bëssen gefixt hunn, well hei sinn zwar och, du mierks, se hunn e bëssen dru geschafft, mä et ass awer nach net, et leeft méi flësseg alles, mä wéi gesot. Jo, besser Hardware, jo, mä keng Ahnung, ech hätt mer awer och en neie Mario Kart gewënscht, ne, well dat hei ass jo wierklech, soe mer mol esou, dat ass wéi e Season Update, also. Wann s de et sou wëlls huelen, kanns de et, ech, ech géif et sou nennen. Versioun 10.0, Jo, jo, halt esou en zimlech grousst Update oder vläicht och en DLC oder sou. Jo, du fiers grad och do eng Streck, do mierkt ee wierklech och den Nintendo-Geescht. Ech weess net, wat en op där Streck mécht, mee en ass zimlech, ech hat deen, dat do och, wéi s du et elo gesäis. Du fiers ganz normal an du fiers deem einfach fort. Ech mengen net wierklech nach uewen all méiglech Strecken eng Kéier of. Also. Am Fong sollen et ofroden fir déi Nintendo Geescher ze spillen. Maacht et Ufank esou wéi den Eric eng Kéier, also wéi de Blackstar. An dann dono gitt der déi grouss Zäiten vun de weltwäit Rankings kucken an da rëselt der de Kapp. Mhm. Also wéi Muss awer gesot, soen, ne, jo. Nintendo huet do richteg gemaach. Du kriss eben d'Top 10 gewisen vun der ganzer Welt, mee da kriss de awer och eng ganz Partie gewisen vun Zäiten déi bësse virun der Déi, sinn. Wann s de oder domadder wëlls wou s erreechen. du am Mëttelfeld bass, jo genau. Jo. Wat een och nach muss soen, déi ganz Weltrekord-Ideallinien sinn och net ideal fir e Free-for-all 12 Mann Match, ne. Also dat ass wierklech wann s de alleng op der Streck bass, net gebremst gëss, net vun denger Linn ofbruecht gëss. Dat kanns de och wierklech eng Kéier erwähnen, du hues Leit déi gutt am Zäitfuere sinn, dat muss och net heeschen, datt se herno an de Matcher déi bescht waren, well wann s du deenen eppes an hir Linne geluecht hues, déi am Fong d'Leit léieren hir Linnen auswenneg ze Ja, kennen ja, bei esou genau, verschidde Spiller, genau. do waren déi, hu se eng Kéier eng an enger Kéier eng Banann oder esou leie gehat, da waren se komplett aus dem Konzept, da Ja, war déi ganz dann Course. fiers eemol an d'Kéier, hues eng aner Spuer an dann, ja. Also wichteg natierlech de Start hinzekréien, well soss kanns scho guer keng gutt Zäit ëmsetzen. Deen ass och, du mengs heiansdo wär se an engem anere Spill, mir hunn dat jo elo mat der Wii U de Problem de Moment och, mä eng ech si mer op der Switch si mer net drop. Jo. Ja dat ass och eng Streck, deen ass nach wierklech de Weltrekord, ech si gespaant wéi dee sech entwéckelt. Muss ee wierklech soen, déi DLC-Strecke vun der Wii U, déi hat e bëssen Interessi verluer un vun de Leit, fir dat seriö och ze timen ze wollen. Mhm. Ja, wéi gesot, an der Videobeschreiwung sinn och nach Links zu Team Lëtzebuerg. Ben, du bass jo de Leader vun Team Ja, dat sinn, Lëtzebuerg. dat sinn déi ganz, ganz komesch Leit, Genau, déi fir. fräiwëlleg, fräiwëlleg Matcher spillen an fräiwëlleg méi Stonnen Mario Kart spillen, wat verschidde Leit sech net kënne virstellen. Fir déi, déi et interesséiert, de Ben huet do eng ganz Lëscht mat de Landesrekorder opgebaut. An do kommen och Leit ran, déi elo net direkt Member sinn, ne? Also do kucks de schonn, wat am Land gelaf ass, och extern vum Voilà. Clan. Da si mir och elo Leit wéi de Jeff, dee war eng Zäit laang Tel, mee ass et awer net méi, mee dee fiert elo de Moment Shy Guy Beach um Nintendo DS, d'Retro-Streck. Do ass en an den Top 10 vun der Welt zum Beispill, deen hu mir dann och do ageschriwwen. Mir hunn dat elo all Mario Kart wierklech probéiert ëmmer duerchzezéien. Et war natierlech an der Zäit méi schwéier, wëll s de do nach keng offiziell Rankings has. Mat der Switch hues de eben de System, wann s du deng Kollegen adds, gesäis du och hir Zäiten, wann se se schéi brav eroplueden. An elo de Moment ass et wierklech nach vag fir ze soen, wat déi bescht Zäit ass. Dat wäert elo mol änneren. An eemol pro Woch, ech géif elo mol sonndes eng Kéier mech dohinner setzen an dann en Update erëm maachen, wéi d'Leit sech geschloen hunn. An ech géif soen, an zwee, dräi Méint hues de awer anstänneg Resultater do, grad wéi deng Gesamtzäit kanns de do och dann ufroen. An ech mengen, dat ass vläicht méi wichteg a méi interessant fir d'Leit, fir ze kucken, wéi se par rapport zu anere Leit sech schloen hei am Land. Genau. Jo, ech sinn eigentlech net sou zäitfuerbegeeschtert, ne, muss ech och soen. Ech hunn dat eigentlech nëmmen op Mario Kart Wii eescht geholl, well een do halt misst man, a lo hunn ech zwee Shrooms verpatzt, well d'Toadette jo do misst fräigeschalt ginn, mengen ech, an de Mii-Kostüm. Dat war iergendepps mat Zäitfuer, mengen ech. War e bësse méi och do ëmmer fräizeschalten. Genau, mee. Genau war, ech weess et och schonn net méi. Soss zum Beispill Mario Kart 64 hunn ech quasi guer net gemaach, nëmme fir e bëssen erëmzetrollen. Dat war jo en plus nach déi Mario Kart Spiller, wann s de do net richteg, wann s de eréischt do widder geknuppt Jo, waars, da net war geescht direkt net de méi konntest Save fort, späicheren. genau, genau. Jo, sou war et nach um Gameboy och. Um DS war et fort, do ass et gaang, ne? Do konns de an d'Lach falen, ouni dass de Geescht futsch war. Sou eng relativ schwiereg Zäit ze. War et nach méiglech, meng ech. Ass do gespäichert ginn? Déi hate Memory Cards, ech mengen, dass et do scho gaang ass. Ech mengen, do war déi éischt Kéier, wou et gaangen ass, jo. Bon, ech huelen elo mol de Wilder Wipfelweg. Wéi gesot, ech fuere mol all Streck duerch, dass ech all Geescht hunn. Dann droen ech dat alles an eng Tabell an, déi de Ben halt oder de Kevin erstallt huet, fir mol ze kucken, wéi vill een dann, ja, wéi vill een dann esou an engem, wann een nëmmen d'Strecke bekuckt, an engem Speedrun hin krut hätt. Hie grad op Englesch gefrot ob mer een Online Match kënne maache vum Vinci Youtube, mee ech hunn mol schéi brav geschriww dat mer haut e bëssen iwwer Time Trials och schwätzen, Ah jo, grad also wëlls du sou eng Kéier offiers. Jo, haut ass halt wierklech nëmmen geplangt e bëssen ze trainéieren. Ech verbannen dat Ganzt halt bësse mat engem Livestream fir einfach falls engem langweileg ass, kann jo mol rakucken. A fir dech selwer mengt ech ze motivéieren fir virun ze spillen, wéi ech Jo, dat elo gesinn. mee ech mengen jo, sou kanns halt zwou, wéi sees, zwei Fliegen mit einer Klatsche schlagen, ne? Ech muss et och zouginn, ech selwer sinn och elo net deen, deen Dag an Nuecht déi Zäitfuere mécht. Geet sou eng Stënnche gutt an herno sees de och Äddi a Merci. An du hues natierlech awer Leit, déi kënnen de ganzen Dag eng Streck just offueren. Wéi se et maachen, ech weess et net. Mee där Sucht, déi ginn et, an och hei am Land gouf et se mol eng Zäitchen, wéi mer elo och elo héieren hunn, deen dee Jeff, deen ass mat DS Cheap Cheap, dee steet moies domadder wierklech op a geet owes domadder schlofen. Bon, ech hunn och elo den Chat net direkt während dem Fueren am Bléck, ne, also Ja, Ben, also du ech hunn am kläers Bléck, mech lo wann dann eppes op. kënnt. Voilà. Du spills da bësse Regie haut. Yes. Eben déi ganz Clanor-Geschicht kann eng Kéier do och e bëssen erklären. Also et ass, d'Basis ass, dass de deng Streck emol wierklech kenns, hues, de kanns nach méiglech Shortcuts huelen oder esou. Du muss natierlech och mat Items hei ëmgoe kënnen an wat ganz wichteg ass, du muss gréi, ech soe mol ganz fein, gréisstendeels oppassen op deng eegen Team Members. Dat ass ëmmer dat Wat ech eben esou Schwieregst. soen, jo, dat ass de Moment wierklech schwiereg, well d'Leitung méisseg, ne, mir hunn et elo ëmmer gesinn, och déi Wetschells, Dat ass net ideal, ne? Nee. Nee, nee. Muss een Also. elo kucken, wéi sech dat entwéckelt, mee. Et ass jo bestätegt, dass et nach ëmmer Peer-to-Peer ass, wat ech eng Sauerei fannen, well Nintendo dat jo halt wierklech nëmme u Leit schreift, déi e Problem hunn mam Internet an ëffentlech awer vu Servere gelallt hunn. Ech hoffe fir si, dass am September d'Servere do stinn, well ech gi keng 9 Euro de Mount aus fir Peer-to-Peer ze spillen. Da ginn ech op eng LAN op de Gaming Café spillen, sorry. Ech si gespaant wat se do, wéini se dat emol annoncéieren. Ech denke mol dat do bal eng extra Direct dofir kënnt. Missten se jo bal, fir alles ze erklären, wéi wat wou. Genau. Mee wann se do awer rappen mam Peer-to-Peer virun ze maachen, Fun Fact, Mario Kart Wii hues du missen deng Green Shells ëmmer laanscht d'géigneresch zilen, fir dass de se treffs. Also dat ass Nintendo-Leitung, ne? Ah, kuerz eng Geschicht, ah, déi hunn ech scho gefuer, okay. Kuerz eng Geschicht zu Mario Kart Wii, do haten se jo am Ufank Serveren tatsächlech, gesponsert vu GameSpy, oder se haten e Kontrakt mat hinnen, du kruten se sech an d'Hoer a säitdeem sinn ni méi Serveren zeréckkomm. Richteg behënnert. An ech si Leit déi awer 1600 Matcher bal op deenen net Servere spillen an sech all Kéiers iwwer de Lag opreegen a sou. Ja. Ah ja. Muss een eben elo kucken wéi sech dat Ganzt op der Switch entwéckelt. Mir hunn halt nach ëmmer déi grouss Hoffnung dat awer grad mat deem Announcement dat ee misst dofir bezuelen, kënnen si awer bal net rappen mam Peer-to-Peer. Awer jo ech mengen dann da rëlls de awer eng Kéier de Kapp ne wat se do wëllen Jo, wëlles hunn. si hunn jo eigentlech domadder keng Berechtegung iergendwéi Geld ze verlaangen, well et geet op d'Käschte vun der Internetverbindung vum jo vum Spiller halt. Ech mengen, si verlaange jo theoretesch Geld fir hir Serveren deementsprechend ze warten, ne? Bleiw mol ze offen, ja. An elo bass de am Gaang op DS Varo géint den Weltrekord ze fueren, mengen ech. Nee, net géint de Weltrekord, dat misst den Ningeescht sinn. Ja, mer kucken dat nach eng Kéier un. Ech denken, dass de Vario do an sengem Dräiereck, Dräieck oder wéi en heescht, och eng Beschleunegung huet, eng héich Beschleunegung. Vun dohier kënnt e mer schnell erëm no. Ah, dat ass nach Nintendo Geescht, voilà, ok. Well mir hate gëschter, mengen ech, dat Ganzt zesumme gekuckt. Dat war awer net déi Streck, wou ech elo gemengt hunn. Nee, nee, dat war den Tic Tac Trauma, wou de Geescht bësse mëll war an d'Cheeseland. Do ass de Vario mam Mercedes abgaang. Kënne mer eis herno vläicht enke ukucke fir déi, déi et interesséiert, mä erwaart ech do elo nix wat der kéint packen. Well DS Vario ass am Fong eng Streck, se war mol op der Wii U nach, ech soen ëmmer op der Wii U, dat well momentan muss de wierklech kucken wéi sech dat Ganzt entwéckelt, d'Spill ass jo nach keng zwou, dräi Woche raus, et war eng Bikerstreck éischter, duerch déi Kéieren déi s de elo scho do gesinn hues, Jo. muss ee kucken wéi sech dat entwéckelt. Ja, dat ass och déi grouss Diskussioun bei esou Saachen mam Time Trial. Do muss ech och ëmmer oppassen, déi bescht Taktik erausfannen. An wat se elo op der Switch ebe gemaach hunn, du kanns och am Raum däin däin Auto an deng Pneuen alles tëschent de Coursse wiesselen. Dat heescht och fir kompetitiven Niveau, et gëtt eppes komplett Neies dee Moment. Wat awer relativ gutt ass, genau, wann een drop halt setzt seng Streck ze kréien, kann een sech natierlech deementsprechend virbereeden. Ech muss zwar soen, ech probéieren ëmmer en Auto ze bauen, deen halt op all Streck hallefwegs an der Rei fuere kann. An mat deem Beetle hei sinn ech eigentlech momentan zimlech zefridden. Deemools virun der TL-Zäit sinn ech nach den, oh waart mol, ech mengen hie kritt mech lo nach, oder? Ja. Deemools sinn ech nach en Quad gefuer, wat och relativ gutt wor, mee dunn koum halt d'Feierhoppen op eemol an d'Quads meng ech sinn net betraff vu Feierhoppen, genau sou wéineg och d'Bikes, nëmmen d'Karts haten halt dee Virdeel. Eng Mechanik déi elo rausgeholl ginn ass. Ass mol gespaant, well et ass am Fong, et ass dat nämmlecht Spill, mee se sinn awer mat dem Drift, do wéi hues de elo genannt, Champion Drift oder wéi nenns de Jo, den Champion Boost. An eben d'Feierhopping ass eraus, do mierkt een halt, muss ee elo ofwaarden, wéi déi Zäite sech entwéckele vun den, du kanns ëmmer de Verglach maachen, ech si gespaant, do wäerte bestëmmt herno Youtuber sinn, déi Béides vergläicht wéi eng Streck sech entwéckelt huet. Jo, also. Du bass éischter een deen deen traureg ass dat Firehoping do erausgeholl huet. Nee, also ech fannen et lo net schlëmm, well jo all Mario Kart ëmmer säi Wandel bréngt. Mee am Internet gëtt halt ëmmer geflamed dat Firehoppe wär sou schlëmm, trotzdem benotzt jiddereen et an ech verstinn net firwat et sou schlëmm war. Et gëtt ëmmer argumentéiert, jo mee en Auto spréngt jo net hin an hier, mee En Auto fiert och net am Zickzack op enger riiter Streck, also d'Snaken ass genau esou en topesch physikalescht Phänomen. Nee, also wéi gesot, ech, ech. Net dat mäin Internet elo erëm ofkraazt. Ah, ech gesinn hei och grad. Okay, et geet elo erëm virun. Ah, okay. Ech scho klengen Henker bei mir just. Et geet quasi net ouni déi Kéier do. Also dee Kéierskip schéint wichteg ze sinn. Äh, jo. Wat war ech, wou war ech stoe bliwwen? Ech hat nach iergendeppes gesot. Äh, oder has du nach eppes gesot? Ech hat dem Let's Play seng Challenge hei erabruecht an. Mir waren op engem Feierhopping, dat mer dat eraus. Ah, richteg, jo. Also, wéi gesot, ähm, nee, ech weess wierklech net méi, ech hunn de Fuedem verluer, ech weess net méi, wat ech wollt soen. Ech meng, Feierhoppe war awer ofgeschloss. Ja, dat war. Ok, den Metz wéisst et och, war e klengen Henken, hate mir och elo hei an der Diskussioun en Henker, Youtuber Schold drun. Jo, also wéi gesot, firwat esou mëttes? Einfach dass ech ongestéiert hei sinn, keen doheem an trotzdem ech den Internetproblem an dat ass wierklech top, wierklech top. Ja, et kann och sinn dass Post iwwert den Dag den Internet bëssen droppt an dann owends wann d'Leit rëm doheem sinn rëm op volle Pulle stellt. Weess ee jo ni. Verschwörung bei der Post. De Bommeleeër an esou. Ah, du hues elo déi iewescht Kapsel hues de all duerch, mengen ech, wann ech richteg informéiert war. Bass elo nach mat deene leschten ënnen am gaang, also du hues déi alle Jo, also ech hunn d'Bowser's Festung uewen nach net fäerdeg an och d'Wolkenstraße mengen ech hunn ech net ugefaang. Ech wollt awer elo d'Knochendüne man. Jo, wéi gesot, ech muss halt motivéiert sinn, fir esou Strecken ze fueren. Meng Lieblingsstreck hunn ech kee Problem ze Time Trial, mee esou, keng Ahnung, esou eppes wéi Wolkenstrasse, wat ech och am CW absolut net gär fueren oder WW net wielen. Kann een och erklären, an CWs Et huet entweder Ekippen déi einfach random, also zoufälleg als wielen, hues de awer och dat d'Ekippe sech op eng Streck eenegen. An esou d'Chance erhéijen. Verhältnis gi mer dovun aus, mir fueren 6 géint 6, dann hues de ebe 6 Zwieleftel, 6 Zwieleftel Chance dat déi Streck dru kënnt. Do brauchs de awer och ëmmer e bësse Gléck, well mir haten och elo eng Kéier e Match ganz rezent, ech mengen mir hate vläit zwou vun 12 Courssen déi vun eis gewielt goufen oder esou, an dann hunn hunn eis Géigner déi Schwäinstrecke vum 3DS geholl. En grousse Problem bei TL. Déi ass wéi se Julle, ja. Ja. Muss een halt reagéieren an och dee Ament d'Déieren e bësse méi am Detail ukucken. Et ass net sou einfach mat 48 Strecken, et ass jo am Fong dee gréisste Mario Kart, soen se ëmmer am Geck, deen remastered ginn ass. Ja, an dat do ass en Neustart. All Ekipp huet seng Stäerkten a Schwächen an och eebe sou d'Spiller. Voilà, ech kréien hei vum Joé Thein geschriwwen, natierlech mam Inkling. Ech mengen, dee weess do méi Bescheed. Dat ass jo, dat ass och däi Main. Dat ass och wierklech gutt. Du probéiers mam Inkling géint déi grouss Charakteren dech awer nach duerchzesetzen. Jo. Du hues eeben elo e bëssen un dengem Auto gefréckelt an esou schlecht gesäit et net aus. Muss natierlech kucken, wéi dat sech elo iwwer d'Woch erëm entwéckelt, dat erëm iergendeen op an den Forumen dat erkläert an erëm eppes Besseres erausfonnt gëtt. Genau, also wéi gesot, dat dat mol endlech sou bleift, ne. Den, fir déi déi elo eréischt rakomm sinn, de Mythos deen grad duerch den Internet geet ass, dass wat de Charakter méi liicht ass, wat säi Boost méi laang unhält. Besonnesch deen mofe Boost halt, den Ultra Speed. An vun dohier hunn d'Medium Charakteren eigentlech rëm eng Berechtegung derbäi ze sinn. Mario Kart Wii war jo e bësse behënnert, dat war jo quasi nëmme Funky Kong only. Ech mengen, huel en Toad a spill géint e Funky Kong oder géint e Wario mat engem décke Kaart an du hues geléiert ze fléien. Ja, ja, genau. Dat wann s de Toad mam Quaker geholl hues dee Ament do, dat war, do si Videoen op Youtube, kënnt der eng Kéier kucken, do léiert, do flitt er iwwer déi ganz Map. Hal op, dat, domat hunn ech mech um DS ëmmer vill amuséiert. Sëtzt de Bowser a schmäisst Knochentrocken a sengem Panzer do. Iwwer de Rampli. Nee, an dann, jo, Mario Kart 8 hat halt de grousse Problem Morton only, ne, schwéier Charakteren op Tempo goen. Ah Gott, an dat dunn ass och De nees. Meyna wierklech se probéiert dat erauszehuelen, et ass och nach net vill Count, also Weltrekorder wou s den Morton nach gesäis, deen huet, deen huet gelidde wierklech. Jo, jo, deen ass mëttlerweil verschwonn vun der Weltranglëscht. Jo, du gesäis wierklech pro Streck divers aner Charakteren, soss war et ëmmer den Auto dee bësse gewiesselt huet. Kuerz nach zum Inkling, also Inkling ass och lo net den optimalen Time Trial Charakter ne, mee ech fueren Inkling halt am 12 Mann Match a vun dohier wëll ech mech d'Streck natierlech mat mengem Setup kenneléieren. Du dreems vun Splatoon 2, wa mer éierlech sinn. Ja, Splatoon 2. Muss een och kucken wat do erausgëtt. E clevere Schachzuch vun Nintendo fir och d'Inklings do mat eranzebréngen ass. Kënnen awer iwwerleeën, och wann d'Leit heiansdo soen, voilà, elo deet de Cyan hei verglaui, deen hu mer dann och elo, dee wollte mer hei hunn, fir mat senge Speedruns dat Spill och ze analyséieren. Si hu schonn iwwer gutt iwwerluecht, mam Inkling deen anzebauen. Jo, si jo zwee, ne? Och de Jong ass derbäi, mee Problem ass, de Jong ass nach e bësse méi schwéier wéi Inkling Girl an domat verléiert en halt och e bëssen Acceleration. Dee läit bei 3.75, während Inkling Girl schonn op 4 läit. A den Auto, dee kann dann halt dat drop pushen op op 5.0, ne? An dat ass schonn hefteg, well dat kriss de quasi bal nëmme mat klenge Charakteren hin. Kënne mer e bëssen iwwer den Opbau vun deene Claner schwätzen? Et ass eben de Moment hues de och d'Situatioun, d'Spill ass zwou Wochen eréischt eraus, et gëtt am Fong just vun der Wii U nach d'Reegelset Copy-Paste geholl, mee se si wierklech um Diskutéieren, well s de och am Raum nei Méiglechkeeten hues. Zum Beispill kanns de elo 12 Coursse mateneen direkt fueren, kanns awer 10 mol 6 fueren, wat s de virdrun ëmmer ni has mat deene Cup Rules, ne? Jo. Déi normal Normalen Gréisst war eben 3 Cups, dat heescht 3 mol 4 Strecken. An et ass ee lo een hefteg um diskutéieren, wéi een dat opbaut. Natierlech mat den Disconnects sinn aner Leit, déi e bëssen dann dogéint schwätzen. Do hu mir vläicht och mat den Disconnects scho e bësse méi Erfarung gehat. Mee et muss een awer och soen, d'Géigner heiansdo déi Krämpes haten. Wa mer Jo, de rezente dat Match stëmmt. kucken, mir haten do ee Kandidat, dee war awer bal all Course eng Kéier am Ah, erausgeflunn. deen hat wierklech, ei, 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 Pech gehat. Ah, an de Cyan huet sech d'Spill och zougeluecht. Dat ass mol och gutt an interessant ze héieren. Do trainéiert och geschwënn ee fläisseg. Well grad esou mat Zäiten am Time Trial, dat ass eppes fir hee mat senge Speedruns, mensch, do si mer eis eens. Jop, an falls een sech fir d'Clan Wars, ne, CW, interesséiert, um Ben sengem Kanal, deen och ënne verlénkt ass an och meng ech hei op der Säit an der Annotation, do sinn divers Videoen elo opgetaucht déi lescht Wochen mat diverse Matcher. Sou gesäit dat halt aus. Eis virgeholl, dat mer dat och ëmmer mat Live-Kommentar. afügen op Youtube, dat d'Leit matkréien, wéi mer an e Match sou eraginn, wat mer do ronderëm schnëssen, bëssen Taktiken, déi momentan nach net richteg do sinn, well mer och mol kucken eis selwer do méi an d'Spill eranzebauen. Mee et ass interessant, wann een elo déi nächst Méint kuckt, wéi dat Ganzt sech entwéckelt, well iergendswann elo déi nächst Woche gëtt awer esou eng Mario Kart 8 Deluxe Liga annoncéiert an mir hu mol vun TL wëlles awer do mat eranzesprangen. Erëm hat elo op der Wii U bësse pauséiert, mee ech mengen op der Switch si mer awer motivéiert. Wa mer den Inkling hei gesinn am Channel, um Stream da souwisou, Eric. Ah jop. Nach eng Kéier kuerz zu de Strecken. Ech weess elo net op Leit dran sinn déi absolut null Ahnung hunn vu Mario Kart 8. Et ass wichteg dass der an der éischter Ronn är 10 Mënz zesumme kritt, egal wéi. Dat ass net sou schlëmm, do musst der eng ideal Linn fir äerch halt fannen. Mee wichteg ass déi 10 Mënz ze kréien, well der sou ären klenge Mini-Boost halt nach eng Kéier verlängere kënnt. An beim Time Trial zielt halt einfach all Meter, all Sekonn, all Schnellegkeet. Ne? Ja, du hues natierlech och Strecken, do sinn awer net esou vill Mënzen drop, da gëtt et erëm méi Genau, genau. Mee et ass wierklech, do, do sinn och elo d'Weltrekorden, déi diskutéieren, also d'Leit, déi déi gär fueren, ob en déi Mënzen hëlt, trotz een eng méi grouss Kéier hëlt oder einfach nëmme laanscht fiert. An sech eng aner gënnt. Et ass wierklech, do ginn, gëtt herno entscheet, wat déi beschte Method ass. Muss ee bedenken, herno an engem Match, do ass een net alleng, dann ass ee meeschtens nach mat 11 aner Leit op der Do kriss de net all Streck, do kommen nach d'Items derbäi. Dat ass grad am Ufank ganz wichteg, dech do duerchzebäissen. Well wat mir de Moment liewen ass einfach, du hues e Mëttelfeld, dat zerstéiert sech wuertwiertlech selwer, ne? Ja, Heiansdo ja. och dann Teammemberen ënnerteneen, Grousse wou mer heiansdo Problem. eis, eis Problemer och hunn. An dann vir fueren een, zwee Kandidaten da séier fort, ne? Dat heescht, dat wat s de dech am Time Trial am Ufank besser konzentréiers, besser eraspills, dat d'Chancen och sinn, fir ganz vir roueg deng Course kënnen ze fueren. Genau, genau. Also et ass wierklech momentan esou, du muss dech am Start halt raussetzen, well wann s de am Mëttelfeld bleifs, dann, d'Mëttelfeld bremst sech halt selwer aus, dat ass halt de Misär. Obwuel se wierklech nach déi Crazy Eight zimlech gedämpft hu par rapport zu Mercadal op der Wii U, do war jo déi am Sekonnentakt komm, sinn awer nach mat sou dräier Reds an Green Shells, sou wéi dräier Banannen, zimlech den Doud. Wann s de do nieft de Leit fiers, da kriss de eppes dovun of, ne? Wat steet do? Den Mario Kart Projet mat TL fannen ech mega. Jo mer kënne roueg enker sou eng Challenge maan, mee du wärs op verschidde Freaks falen ne, also de Ben an ech sinn nach nach harmlos. Ja mir sinn nach déi déi ëmmer méi hannen eis befannen an hues de awer och Leit wéi de Brandon ginn ech emol als Beispill, och wéi de Sam déi déi wëssen wat se maachen am Spill, sech trainéiere vill online eben och dat sech do duerchgesat kréien. Ech hu lo éischt un de Kevin geduecht fir d'Super Nintendo. Ech kann mir virstellen, dass hien do abgeet. Ja, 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 dofir. Ja, do fanne mer och nach Leit an ech giff souguer nach soen, mat der SNES ginn nach vill aner Freaks hei am Land, déi do dat gäre gesucht hunn. Mir do sinn do éischter vläit och net sou do dran den Spezialist, mir evitéieren déi Spiller ëmmer gären. Ah ja, also Super Mario Du hues Kart. nach d'N64, déi geet nach bei dir, an ech hunn Jo. och scho Krämpes deelweis. Ah nee, Mario Kart 64, oh Mann, oh Mann, mat deem sinn ech opgewuess, dat ass, dat ass mäi Mario Kart. Ech mengen do kréie mer den Metzler awer net méi dozou fir dann do eng Kéier matzespillen. Nee, also dat ass wierklech e wierklech coole Mario Kart gewiescht. Dee beschten, muss ech leider zouginn, ass dee vun der Wii tatsächlech. Ganz einfach well, ech weess net wat se do gemaach hunn, mee einfach vun vun der Handhaltung, vun der Steierung. D'Steierung ass halt einfach optimal. Et war den éischten Mario Kart wous de méi Auswahlen has vu Steierung, wat vläit d'Leit och méi begeeschtert huet, Jo, du kanns, jo genau, dach, dach vläch souguer dat. Du bass net op e Kontroller gebonne gewiescht. Am Ufank hunn ech Gamecube Kontroller benotzt. Mat Distanz hues de ëmmer missten déi C, nee net C, mee déi aner, d'Steierkräiz drécken. Dat war mat der Zäit bëssen onangenehm ginn, besonnesch online, wann s de méi héich an de Punkte waars. Du sinn ech op Wiimote ëm. Däin Ufank hues de awer schon och mam Wii probéiert an no 10 Minutten has de op der Säit leien. Ah, dee Crap. Ech, ech weess net, wat ech mer do geduecht hunn. Ech hunn nach deemools de Bundle kaf, wou s de dee Plastik derbäi krus. Ah, nee, also. Nee merci. D'Beweegungssteuerung ass schrecklech. De Cyan schreift, e ka sech nach drun erënnern, datt bal all Joer op der Animagic ee Macadar-Turnéier wor an ëmmer an den Top 5 gewiescht. An d'Finall huet en dann duerch MG Luck verluer. De Metzler schreift eis dann nach, hien huet net vu Super Mario Kart gemengt, mee mengt wierklech de Projet, wou mer mat TL-Label an alles kommentéiert hunn, eis Matcher. Dat heescht, hien huet de Video wierklech scho mol gekuckt. Jo, bah, do sinn och puer Salzmomenter derbäi, ne? Mee et ass halt wierklech. Jo, nee, mee besonnesch, et gi verschidden Items an dësem Spill, déi sinn einfach fir d'Poubelle. Also, besonnesch déi Planzen. Déi Videoen daueren am Duerchschnëtt, géif ech soen, 45 bis 50 Minutten. A wat s de méi zum Schluss gees, datt d'Leit ëmmer an ëmmer méi den Haass an d'Spill erëm kréien. Oh, meng Stëmm ass bëssen dréchen. Ech mengen de Metzplay ass Metzplay ass een deen kuckt sech dat Ganzt nach bis zum Schluss u well en et wahrscheinlech witzeg fënnt wéi mir eis do opreegen. Mm. Ech kucke mer och déi Videoen all un fir enker ze gesinn wou waren d'Problemer. Ech hu lo am leschte Video vu gëschter nach gesinn Ben, du hues mech gesniped mat enger Green, dat war net cool. Nee, an dann aner Punkten, do huet e mer halt nach eng Positioun gerett, wat wierklech top war. Jo, mee du kanns halt nach e bëssen raushuelen, wat, wou war e Problem. Besonnesch. Wéi s du uschwätz, mir setzen se fir d'Leit online, mee mir setzen se och fir eis online, dat mer och nach eng Kéier kënnen driwwer kucken, wou mer Wësse wat ass do genau schief gaang, verschidde Situatiounen. Natierlech et ass just eng Siicht vun de Leit. Heiansdo kommen dann do och erëm Saache raus déi een net wollt dat se raus kommen. Dat hat mer och elo wéini eng Zeen beim Ophuelen. Eng schéi Blue Shell op där Streck déi s de grad TTs ne. Ja ja dat krut ech guer net méi mat. Ok dat ass schéin ze wëssen. Muss mer elo nach gewanne fir de Metz Play. Dat ass jo momentan nach e bëssen ausbliwwen. Genau, genau. Mir mussen halt um Ball bleiwen. Et ass elo net, dat mer déi ganz Zäit do Bottom 6 erafueren. Et ass Potenzial do. Wann ee sech bësse méi agespillt huet mat den, wéi s de elo hei am Zäitfuere mëss, da misst dat gutt klappen. Sou, de Sian schreift och e bësse méi. Plaz eent gewiescht, zwou Ronnen an da kënnt de Blue Shell, Red Shell, Green Shell, Plant, Superstär, Bullet Bill an ass nach eng Red Shell. Dat ass och gängeg an dësem Mario Kart. Wann s de eemol getraff bass a stees, kriss de direkt nach eppes rageballert an du flitts quasi vum éischte Plaz op den eeleften. An dann kriss de am nächste Block halt wierklech nëmmen esou eng Planz anstatt e Bullet Bill. Da stells de och Froen, ne? Also Item Balancing. Ech mengen Adaptility hunn dat gesinn, do koume sou Kombos einfach geflunn, wéi de Sian dat elo geschriwwen huet. Do hu mer d'Fluchen och opgeholl, also ech hunn elo net ugefang fir d'Fluchen ëmmer ze zenséieren, dat giff ze vill Aarbecht gi mat Mario Kart. Ech mengen do bass de och, si mer mateneen eens, ne? Jo. Muss ëmmer, dat gehéiert zum Spill dozou. Ah, do, leschte Moment nach Zäit verluer. Egal ob kompetitive oder mat de Frënn, et ass e Fluchspill mengen ech, kann een et nennen. Voilà, de Sian schreift och, et war zwee Turnéieren noenee passéiert. Ja, dat gehéiert eben dozou. Dann dat Wichtegst ass eben als Spiller, du muss muss et leider akzeptéieren, ne? Genau. Iergendwou huet een dann awer vläit e Feeler gemaach. Mee bon, d'Blue Shell ass, bon, et ginn natierlech verschidden Taktike fir déi ze dodgen, natierlech och méi schwéier da. Ah, ech gesinn do däi Feeler, do wollts de eng Kéier. Mä jo, Infield benotzen, well et jo schäisegal ass, an dann hëls de Potto mat. Dat ass halt eppes, ech hunn grouss Problemer mat deem Shortcut, mat deem leschte Shortcut do. Do kann ech mech halt demnächst halt verbesseren. Déi Ronn och wierklech benotzen, dat hues de och anescht. Eben, eben. An dat ass halt grad op der, um Endspurt, wou et nach méi dramatesch gëtt, wou s de nach méi Schweess ëm all Plaz kämpfs, an do däerfs de Shortcut halt net méi verfeelen. Oft scho geschitt, lescht Ronn dann nach eng Kéier an d'Lava do gefall an jo da war et natierlech Geschicht. Muss een eben soen, op der Wii do hat ee wierklech nach méi deen Oberglitch dat do bei der Zillinn, deen huet jo mol net däerfe gespillt ginn an de Matcher, mee et goufen och Tricker dass de du bass aus der Höhl rauskomm an da bass de direkt no riets riwwer gesprong op déi Säit, da waars de rëm beim Zil oder esou, also dat hu se och erausgeholl awer Gott sei Dank. Esou Strecke wéi déi doten, déi sinn net gär gefuer ginn. Déi mer do haten, déi gutt Vulkangrollen, mir hunn se ëmmer Glitschgrollen genannt. Ja, ja, genau. Voilà, de Metzler schreift hei, e fënnt et cool, dass Leit hei am Land de Mario Kart E-Sport maachen. Jo, TL, also, oder besser gesot, TL huet et esou wäit bruecht, dass Lëtzebuerg bekannt ass an der Zeen als e Land, wou Mario Kart. den Haaptsport, den Nationalsport ass. Do hues du jo och nach eng Noriicht oder sou. Ja, ech hunn, ech hunn d'Bild gespäichert, wou d'Leit sech froen, ob Mario Kart de Main Sport in Luxembourg ass, wou se e bësse queesch gesinn, dat mir eng ganz Woch laang do gespillt haten. Mä jo, et ass elo och, mir hunn eben elo en Announcement op deene Forume gemaach, datt mer erëm zréck sinn. An ech hu elo fir zum Beispill dëse Weekend erëm 3 Ekippen, déi mech mol, also déi eis ugefrot hu fir géint eis ze spillen. Dat muss de och mol erëm hikréien. Mir ware elo bal zwee Joer e bësse méi roueg mam Ganzen. Mir hunn eis méi op Splatoon Mee d'Leit gesat kennen halt. eis nach. Voilà, mir hu mat Splatoon eis probéiert, wat jo och kee schlecht Resultat war, wou mer do Nee, dat war e ganz toppt Resultat, muss ech soen. Also. Fir dass mir halt quasi net trainéiert hunn. Nee, also éierlech, ne, also mir hu jo quasi null Training gehat. Äh, am Team, ne, also eleng solo schonn, mee am Team. Den Training ass ugaangen, wann de Match ugaangen ass. Jo, genau, sonndes, sonndes um zwou Auer war ëmmer Ufank vum Training a gläichzäiteg och Kompetitioun. Jo, trotzdem 24. Plaz gemaach. Kee schlecht Resultat, ne? An Europa vun iwwer 200 Ekippen. Géint Japaner evitéiers de ze spillen an Ja, dat d'Amerikaner sinn och ass net keng gutt ohne. Idee. Woubäi ech muss soen, d'Amerikaner an d'Europäer sinn awer vum Niveau hier net wäit vunenee ewech. Ja. Natierlech sinn och hir Favoritestrecken oder esou, wou een dann am beschten evitéiert a sou Courssen. Mee dat Ganzt entwéckelt sech elo an esou wéi ech et awer eraushéieren, et sinn vill Ekippen, déi nach elo drop plauere mol éischtens eng Switch erëm ze kréien, déi war jo iwwerall vergraff, verschidde Leit, och fir hei am Land, wou de Problem hunn. Mee d'Hoffnung besteet, dat et net esou en Henker wéi op der Wii U gëtt. Do war d'Spill herno, dat si wierklech Mario Kart Wii ass méi gespillt ginn op deenen illegale Serveren, nennen ech mol einfach, wéi op den normale Server vun der Wii U. Voilà, de Cyan schreift nach, de Kommentator huet dann och gesot, dass et, dass hien och de Gewënner vun den Häerze war an awer trotzdem meeschtens Véierte ginn ass. Jo, déi gutt Items, also et ass eben e Spill, et geet net duer, dass de nëmmen deng Linne gutt kanns, du muss och um Terrain dech iergendwéi duerchgesat kréien. Wann s de Taktik hëls, dass de vu vir aus probéiers, da muss de eben och hoffe mat deene Blue Shells an dat net ze vill dono kënnt. Mee mat den 3 Reds grad am Mario Kart 8, déi ginn och op der zweeter Plaz gär gezunn. Da kucks de bësse blöd aus der Wäsch. Ech mengen dat has du och elo wéini eng Kéier, weess dann has du dech och gutt wech gesat an da kommen awer erëm d'Headshots. Also ech muss soen 3 Reds si wierklech en zimmlech gutt Item fir d'Mëttelfeld. Du kriss an dësem Mario Kart domadder richteg opgeraumt, wann se net sou domm wären. Also heiansdo si se wierklech Mee dat läit wahrscheinlech och rëm um Peer to Peer. D'Red Shells wëssen net genau wou de Géigner dann ass oder d'Signal ass am Delay. Gepatcht gëtt, well op der Switch hu mir jo nach ëmmer d'Méiglechkeet dat Updates eraus kéinte kommen. Mir hoffen et mol nach dat se e bëssen dorunner fréckelen, mee am Moment et ass net schéin déi Red Shells, muss een se och e bëssen analyséieren wéi déi sech do verhalen, well ech mengen wa mer éierlech sinn, mir hunn elo 8 Matcher gespillt an si sinn d'Haaptursache vun eisen internen Teamwipes. Da war einfach ënnerschätzen, wéi déi dann do d'Richtung wiesselen, obwuel mir awer op eppes eis do wëlle fokusséieren. Genau, genau. Nee, erneut Versuch wëll ech net. Voilà, mir kréien och nach, et wär net FIFA, wat mer spillen, jo, mir fuere mat Autoen hei ronderëm. Bon, de Rescht liesen ech do mol net vir, dat ass en Hate géint FIFA, dee musse mer elo hei net vill drop agoen. Naja, offline sinn se Punkt genau. Dat gesi mer elo, wa mer Gaming Café erëm hunn, wéi dee ganze Lan sech, wéi do d'Verhältnis ass. Ne? Dat Ja. elo och op der Switch, da ass bis elo nach keng Méiglechkeet fir esou vill mateneen ze spillen. A mat Mario Kart 8 Deluxe hu mer elo mol endlech Hien huet déi Saachen nogecheckt. Jo, géint Bots wahrscheinlech, wou s de da gespillt hues, ne? Jo, do si se, do halen sech, verhalen sech normal. Mee d'Fro, déi ech mer stellen, ass, ob net nach herno Problemer optauchen, wann s de mat zwou Switchen dech verbënns. Du kanns jo am Ganzen zu 8 Dat Ganzt geet iwwer switchen am Bluetooth. Modus. Ja. Wäert och e liichten Delay dra sinn, mee ech denken Muss ee net. kucken, wéi sech dat entwéckelt, ne? Ech denken, dass dat elo net sou e grousse Problem gëtt. Also, dat ass jo elo quasi net. Du probi also soe mer mol esou, d'Spill probéiert jo mol net ze simuléieren, wou e Géigner kéint stoen. En kritt jo d'Signal relativ schnell a vun dohier weess et och relativ schnell, wou et ass. Ech misst gläich mat alle Strecken duerch sinn. Da kucken ech nach eng Kéier. Eng Streck déi mir ganz um Häerze läit, besonnesch Joschisch Piste, probéiert ech mech nach eng Kéier ze verbesseren. Hunn ech schonn eng relativ anstänneg Zäit fir, soe mer mol, fir mäin Charakter hei, meng Verhältnisser. Also mir hu lo vill iwwer Weltrekorder esou geschat, mee ech hunn och ëmmer do Ah, hie kënnt der do entgéint, okay. 10 bis 15 Sekonnen do hannendru fiers, dann ass et keng schlecht Zäit, wa mer éierlech sinn, well du kanns herno vläit nach eng Kéier Weltrekord weisen, wann s du lo dee vun TikTok Treimer hëls, do si verschidde Kéieren, dat ass. Kann een nëmme Chasse-Mëll nennen, wa mer éierlech sinn, ne? Ja. Dat Ganzt fir sech ze verbesseren, dat kënnt ëmmer wierklech mat der, mat der Zäit. Et muss een halt ëmmer e bëssen um Ball bleiwen, natierlech och net 24 Stonnen op 24 Stonnen, well de Sian erwähnt och elo, dat Röhrenraserei eng vu senge Lieblingsstrecken ass. Vu Mario Kart 7 seet en awer och, ne? Ob se op der Switch hei seng Lieblingsstreck ass, dat musse mer elo och nach schreiwen, mee op der Mario Kart 7 Mario Kart 7 hat ech och relativ gär. Woubäi ech awer och soe muss, dat hei den, kann ee jo da Retro-Versioun nennen, ass och net esou, net net ganz schlecht gelong. Also se sinn do se anstänneg si krut. Ja, ja. Wat eng vun de beschte Strecken ass, déi mer gär fueren, géif ech elo net direkt soen, ne? Nee, definitiv net. Ëmmer dee Shortcut do ass, ne, dat ass schonn hektesch an de Courssen. Ja, besonnesch och déi Secret Stats sinn nach quasi guer net raus. Dat heescht, mir wëssen net, wéi eis Autoen sech ënner Waasser an an der Loft schloen. Ech menge wierklech, wann ech elo déi 8 Grand Prix am, am Schnellverlauf mer esou giff duerchkucken, déi do Ah, elo Streck sinn nach meng net ech méi den aner Ekippe Gival. gefuer. Nee, déi hat mer nach net. Ja. Déi hat mer nach net. Du bass jo wierklech nach dee vun eis, deen 100 Prozent Aktivitéit do huet. Nee, d'Leit evitéieren se wierklech, well zum Schluss, dat ass nëmme Chaos pur mat deem Shortcut ze huelen an dat ass wichteg, ne? Ah, schreift ee Maker 8, huet en se och d'Retro-Versioun gutt fonnt, op Deluxe huet en se och nach net gespillt. Muss een och wierklech zouginn, dat wann s de och World Trial oder sou spills, dat ass schwiereg, dass de all Course eng Kéier offiers. Do hu mir eis elo einfach och ugeléiert, dat mer eis heiansdo owends dohinner sëtzen, mir stellen 48 Coursen an a mir fueren se all der Rei no eng Kéier of, fir se awer ofgefuer ze hunn, eemol pro Woch, ne. Hat elo den Sonnden hat mer et probéiert, ne. Jo. Natierlech spillt dann heiansdo d'Leitung erëm net mat. Mee muss een awer heiansdo maachen, fir ëmmer up to date bëssen ze bleiwen mam Ganzen, ne. Well soss komme béis Iwwerraschungen eng Kéier an enger, an engem Match, ne. Ah, dat Sprangen an der Loft ouni Boost, keng Ahnung ob dat gutt ass oder schlecht. Ja, dat do war schlecht. Dauert seng Zäitche bis dass déi Hidden Stats halt wierklech raus sinn. Well et ginn halt och Rieder déi hogenee déi gläich Stats hunn. Zum Beispill déi Knäpp hei sinn ongeféier gläich mat den Animal Crossing Rieder, mä se sinn dann am Geheimen awer net gläich. Déi Animal Crossing Rieder si vläicht am Waasser méi schnell, wärend d'Knapprieder an der Loft nach e bësse Boost ginn. Sinn halt ëmmer sou Geschichten. Déi ganz Thread-Szene, ech géif emol och nach ofwaarden, do mat natierlech elo bëssen awer scho kucken, wat sou leeft, fir sech bëssen an déi Richtung och ze Jo, also muss een och soen, dat si minimal Verhältnisser, also do wäers elo keng Course gewannen, well s de mat deene Pneue fiers, mee wann et drop ukënnt an engem Kopf an Kopf an Kopf op enger riiter Linn, Do kënnt et mol vir, dass. Genau. Mee et ass halt, et ass halt dat nämmlecht wéi och bei Pokémon, dann ass däin ee Punkt, deen s du méi als EV dropgesat hues, awer wäertvoll. Dann gewënns de doduerch halt, duerch den ee Punkt. An et ass halt dat, et ass einfach den direkte Verglach op der idealer Linn. Wou s de dann nach eng Kéier Virdeel rauszéie kanns. Deementspriechend wiels de natierlech och sou Maps, ne? Ech gesinn elo op der Streck, wann s du dee Shortcut do zum Schluss net hëls, dann hues de Nee, dann, also de Bot kënnt dann no. Du hues zwar däi Schroom nach, mee ech, et gëtt keng wierklech besser Léisung fir de Schroom op dëser Pist, muss ech soen. Hei vläicht driwwer sprangen, ass, jo dach, dat huet awer e bësse Speed bruecht. Ech mengen de Bot mécht dat souguer och. Gëtt do nämlech liicht méi lues. Zitt sech hei och bëssen zréck an d'Kéier. Metzler freet eis, Géif et sech fir mech lounen Switch ze kafen? Mario Kart ass cool, awer net mega. Jo, d'Switch. Ech géif der mol uroden, Ech géif bis waarden elo Chrëschtdag mol d'E3 of, waarden. d'E3 of, wat se elo soen dee Moment nach annoncéieren, wat nokënnt. Natierlech wann s de Splatoon gär hues, Arms weess ech elo net ob dat denges ass, musse mer och mol kucken wéi dat sech spillt ne. Mee wéi s du sees Chrëschtdag, Ah, well. Super Mario Odyssey a sou, ech mengen déi Zäit wäert jo hoffentlech dëst Joer awer erauskommen, net dat do eng béis Noriicht geschwë kënnt, se bréngt awer eréischt nächst Joer eraus ne. Ja, ja, mee wéi gesot, si hu jo bis elo nach null wat, oh elo maan ech scho nees de Feeler. Si hu jo am Moment null Bundles ugekënnegt. Si si jo awer bekannt fir all eenzel Spill an engem Bundle ze bréngen, dass de nëmmen 100 Switches keefs. Also ech géif awer scho bal drop wetten, dat se mat Odyssey et giffe rappen, awer net dann. Ech stellen ech mer awer sou lues Froen. Si missten et quasi man. Keng Ahnung, fir Zelda koum näischt, wat e bësse komesch war. Op der Wii U has de Mario Kart 8 Bundle och, du has du has genuch an Ja, hei. spéider krus de halt deen déi mega gäil Wii U do mat Splatoon an Mario Kart dran, eng Premium an jo fir e gudde Präis ne, fir mengen ech nëmmen nach 200 Euro, am Ufank huet se 300 awer kascht, wann net souguer 350 an. Also wierklech Let's Play och Road to Nice, wann s de och sees Mario Kart ass och net sou mega. Nach e bëssen ofwaarden, vläit deet sech jo nach um Präis eppes. Dat ka jo och nach e bësse geschéien, well momentan gëtt se jo och e bësse méi deier verkaf wéi de Präis, deen se ufanks annoncéiert haten, och hei am Land. Ech mengen, mir si lo bei 330 erëm an déi Richtung gaangen. Du hues awer och fir 290 oder esou fir Release-Deeg heiansdo krut op verschiddene Plazen. Se wëssen halt, wéi se hir Sue maachen. Mir mussen halt ofwaarden, wat Nintendo elo nach am Summer annoncéiert. Mä esou wéi ech mer awer virstellen, kéint et Et kéinte verschidde Spiller och fir dech interessant ginn. Wann et nëmmen ass fir Minecraft um Handheld ze spillen, wann s de Jo ënnerwee genau, bass. dat dat ass jo och nach sou eppes, Dat misst dorun denkt erauskommen zwar zënter guer Mee, keen ne? an ech hu perséinlech och net dru geduecht, mee dee Minecraft, dat ass jo eigentlech d'Konsoleversioun, net d'Handyversioun. Dat heescht, du Ja, kanns wann en s de anstännege kucks, dat misst, Minecraft ënnerwee spillen. dat misst elo nächst muer erauskommen. Ech hat 10. Mee mer do eréischt déi Oh Gott, ass et da schonn souwäit? Dann ass et scho souwäit. Also net dass ech mer et lo kafe géif, well et wahrscheinlech iwwerdeiert ass, mee trotzdem fir Minecraft Fans ass et bestëmmt witzeg. Fro ass halt. Ech hunn elo mol eng Kéier meng Switch selwer misst jo schon drop sinn. Ah dach, waart mol, fir ech mengen fir d'PS Vita gouf et schonn eng Kéier Minecraft fir ënnerwee, ne? Ja ja dach dach dach. Dat war och Konsoleversioun souwäit ech weess. Sou, ech hoffen dat net vill meng elo och am Voice Chat héiert. Ech maan se mol e bësse méi lues. Wéi sinn ech dann nees mat mengem Schroom higaang? Wat hunn ech mat deem erëm gemaach? Ah. Ah, ech mengen déi Kloss ass nees Ah ja, verluer. Minecraft kënnt den 12 Mee raus. Ah, tatsächlech, okay. Also 29,99 fir konkret ze sinn. Ja, ja. Natierlech, dat ass och wéi mat der, de Präis vun der Wii U war och mengt ech 30 Euro, wann ech Ja, mech net ja. erënneren. Mee wa mer éierlech sinn, hätten och kënnen eppes maachen, wann s de op der Wii U scho gespillt hues, dann hätten se e puer Reduktiounen op der Switch kënnen Ah, dat hätten se och bei Mario Kart Deluxe éierlech kéinte Ja, man. ja. Nee, spillt léiwer Minecraft um PC. Ja, also Ja, dat ass wierklech den ass och, Handheld-Modus. ass och besser. Ech hunn och vu Leit héieren, se hunn ufanks gesot, se wären iwwerzeegt dovunner fir et sech op der Switch ze kafen, mee wëll se da grad soen, se si vill ënnerwee, dat se vill am Bus an Zuch oder sou sëtzen an da fir Minecraft ronderëm do ze bastelen, ass et awer eng Investitioun vun 30 Euro, déi giff sech lounen, menger Meenung no. Also wéi gesot, do ass, do ass, wär d'Idee halt gäil gewiescht, wann s de kéints deng PC-Datei op d'Switch lueden an dann an deng där Welt spillen a wann s dann zréck bass, kanns de zréck op de Computer. Jo, dat, dat ass halt bësse schued, dass dat net sou funktionéiert, mä. Wär natierlech flott wann se awer an 5, 10 Joer eng Kéier déi Richtung kéinte goen. Jo, wann se sech bis dohin net erschoss hunn, déi zwee Firmen. Wann d'Streidereien e bëssen ophale giffen. Mee dat do kënne mer och net vill soen, wat nach kënnt. Ah, dann ass dat Streck och elo eng Kéier hei gelong, gesinn ech. Mhm, mhm. TikTok Trauma hat mer jo gëschter, dat ass en Trauma. Sorbetland mengen ech sinn ech nach net duerch. Also wéi gesot um Gaming Café hu mer och e Switch Corner. Bréngt roueg är Switch mat, dann spille mer chilleg do e bësse Mario Kart denken ech. Och fir Leit déi lo net sou begeeschtert si vun der Switch fir se direkt ze kafen an trotzdem eng Kéier wëllen uspillen, ech mengen dat Jo also wéi gesot jo genau, kann ee jo och zu zwee op enger Switch spillen, wat jo och genial ass. Metzler schafft och net eng grouss Welt a Minecraft. Natierlech d'Switch-Versioun wäert och erëm limitéiert. Jo kloer, dat also menger Meenung no gëtt dat einfach d'Wii U-Versioun e bëssen optiméiert. Ech gleef kaum dass déi nach. Wäert frou sinn wann eng zwou Reie méi ronderëm. Jo jo, zwéi Bléck méi an der Welt kënns de plazéieren, jo jo. An da schreift d'Nora och fir Let's Plays ze maachen stellen ech mir net sou einfach fir. Jo also ech hat och just ee Video eng Kéier do gemaach. Du hues méi Erfahrung mam Let's Play a Minecraft mee do schwätze mer iwwer net vill driwwer ne. Jo also wéi gesot d'Spill ass halt um PC wierklech besser fir ze Let's Playen well s de halt keng Aschränkungen hues. Jo ech hat halt elo nach eng schlecht Erfahrung dass däitsch Communities zimlech Minecraft begeeschtert sinn an vun deem Spill net kënne ewech loossen. Dat ass wéi, keng Ahnung, wéi en Joint fir den Junkie. Ech muss awer zouginn, wanns de erëm hei och Server zu 8 Leit oder sou kanns och online maachen fir mat Kollegen ze spillen, kéint awer och erëm interessant sinn. Mir hate jo deemools och bei rtl selwer déi Entscheedung geholl, amplaz e Server iergendwou erëm opzemaachen an och ëmmer ze fir ze bezuelen. Dat ass och alt erëm e Punkt, deen awer op der Switch, Jo, do, jo, wéi gesot. Kleng Unzuel vu Leit hues déi et spillen. Jo, dee Virdeel hues de halt. 1000 Folgen mellt Metzplay, mir wëssen dat. Hunn se awer meng ech net all gekuckt, wa mer éierlech sinn. Ja, ech kuck mer se nach un. Schwiereg. Ech hat elo déi lescht Zäit net wierklech Zäit, leider. Déi dausendst kucke mer. Dat war eng ganz laang, déi s de do gemaach hues. Jubiläumsfolg beim Metzplay. Ech waarden op den Dag dat den dat d'Minecraft Charakteren esou en Enderman an e Mare Kat stiechen, dat wäert och nach eng Kéier kommen. Oh hal op, hal op, dat misst scho geschitt sinn. Wann Nintendo nach do besser mat hinnen eens gëtt, da kënnt dat och nach eng Kéier. Grad en Enderman an eng Kaart. Boah, ech mengen ech hale léiwer op, well do kommen elo Gedanken Ja, do komme keng gutt Iddie eraus. Da sinn déi grouss Froen, Kommen nach DLCs op der Switch eraus fir Mario Kart 8 Deluxe? Wat mengs du? Also theoretesch hätten se jo nach genuch Stuff fir ranzeklaken mat hire Marken, ne? An se si jo och sou DLC-frëndlech ginn. Ech kéint mer tatsächlech virstellen, dass se nach iergendwann eng rappen. Wann se elo mierken, och am Ufank, d'Verkafszuele war jo grad am deen éischte Weekend par rapport zu aner Markets extrem erëm héich, wären se e bësse blöd, wa se dat erëm géifen d'Potenzial erëm verschenken an do soss näischt méi erausbréngen vun DLCs. An ech kréie vum Metzplay hei geschriwwen, du solls et net maachen, fir all deng Folgen ze kucken. Ah, ech hat iergendwou bei, meng ech, 700 ugefaang. Hunn da bis op 777 gekuckt. An du war ech iergendwann bei 800 eragekuckt erëm. Deet sech awer deementspriechend och ëmmer eppes, ne? Ja, wann s de ab und zu emmer erakucks, do verwonners de emmer, wat en dann erëm sou wou erëm drun ass, wat erëm nei Projeten ufänkt. Wéi ass et eigentlech mam Tuerm vum Sauron? Lieft en? Ass e gebaut? Ach. Ja, dat do ass och eng Streck, déi Hunn ech net gär. Nee, ech hat se och ni um 3DS gär. Ech weess net wat, déi ass och éiweg online komm, d'Leit hunn déi ëmmer gefeiert. Wat Nintendo sech do geduecht huet bei där Streck. Jo, ähnlech och Kokospromenade. Jiddereen huet déi gewielt, jiddereen huet se cool fonnt. Ech hunn se gehaasst, ech hunn se langweileg fonnt. Ah, an da koum déi natierlech op, wéi war et, op der Wii war se déi éischt Kéier an herno koum se aus Remake op den 3DS. Ah, dat war sou behënnert. Jo, anscheinend wollten dach alleguer d'Mënschen dat hunn, well si ass och ëmmer online komm. An nach Äntwert vum Metzbay, dat ass gutt am gaangen an hie mécht muer weider am Stream mat deem Projet, dat s du gefrot hues. Ah ok. Da kucke mer muer eng eng Kéier do laanscht. Ja, also wéi gesot, Muer dann ab 7 mengt ech ass et ëmmer, wou e mécht. Muss Genau. ech mat déi Zäit erëm vergeet, wann ee Mario Kart spillt. Sou, soll ech lo riskéieren dech. Ah, huel mer de Shortcut. Ah, an d'Gras gelant. Okay, cool. A trotzdem kommen wir an Ziel. Perfekt. Ja, grad die Instrumentalpiste ass och mam Time Trial eng eng Streck, da weess een och ni wierklech wou een nach de Schrumm richteg ka setzen. Déi beste Zäit 30 Meter ass awer de Schluss, déi Combo. Woubäi et ginn och Leit déi maachen se ouni Schrumm an huelen se de Schrumm erëm wou anescht. Voilà, an eng Kéier zur Erënnerung, muer de Metzpay da vu 7 bis 9 op sengem Youtube Channel erëm gaang mat Minecraft an wahrscheinlech vill wichteg aner Themen déi ugeschwat ginn. Roueg eng Kéier do laanscht kucken, mir wäerten och mol eng Kéier erëm do rakucken, géif ech soen. Ier ech dës Streck fueren, kucken ech mer fir d'éischt de Weltmeeschter un. Fir dee schnellste Wee mol ze kucken. Trauregerweis, dee lueste Wee huet tatsächlech keen Doppelwürfel. Dat hat mech déi éischt Kéier wou ech déi Streck gefuer sinn erstaunt, well normalerweis sinn d'Doppelwürfelen ëmmer do wou d'Streck am luesten ass oder vun der Ideallinn erof kënnt. Ja, de Sian schreift och fir den ee Schroom Cut, ech mengen e schwätzt och vun Instrumentalpiste wou mam Siemens androen Ja, do brauchs de kee Schroom, soss flitts de an d'Infield, ja, ja. D'Spill ass knapps zwou Woche raus, muss een sech nach e bësse rëm drasetzen an dann iergendwann eng Kéier klappt dat do och schroomless alles. Well soss gëtt et schwiereg fir an de Match och matzehalen. Natierlech ass och esou Shortcut ouni Schroom ass och erëm risikohaft, wann s du nach erëm eng Wedge oder Schock kënnt eppes, dann hues de vill dovunner. Ja, du kucks dir mol eng Kéier de Rekord un, ne? Also ech versiche lo net ëm déi Edgen do ze driften, et geet mer just ëm d'Ideallinn wat d'Tunnelen an d'Weeër ugeet. Dee Shortcut hei ass iwwerdriwwen, well wann s de do an dee Potto rafäls gëss de och gebremst. Hien huet halt do frame perfect den Drot getraff. Ja, elo brauch e keng Mënz méi, also hëlt en d'Bréck, dann ass d'Bréck déi schnellst. Fréier wor et ëmmer. Do gouf et eng giel Bréck op der Streck, dat war ëmmer de schnellste Wee, well s de do och d'Igele vermeit hues. A wann s de ze schnell waars, waars de an de Vulkan erageknallt. Dat war och net sou optimal, mee bon. Se wësse scho wisou se dat hei net méi sou agebaut hunn, tel quel. Wann ee bedenkt, wann een dee Video eng Kéier a puer Méint erëm nokuckt, da wäert dat do och net méi de Weltrekord sinn, well se do heiansdo e puer Ecker fannen, wou awer nach erëm besser ka gefuer ginn. Jo, bah hien hei mécht wahrscheinlech och nach Feeler mat deem Frame Perfect Jump do. Ech hu gesinn elo wéi e fiert, vun dohier probéiere mer eist Gléck elo mol. Mee wéi gesot, ech probéieren elo net dat. Déi Kaart-Kombo do hëlt, well am Fong hat ech ëmmer gemengt, dat do Kaart, dat géif an deem Spill erëm ënnergoen. Dat ass vläicht lues genuch fir d'Kéier besser ze huelen. Ja, ja. Ech hat e bëssen domadder probéiert op aner Strecken, ass dann erëm och net sou ideal gewiescht wahrscheinlech. De mengen eben déi ganz Time Trial Geschicht, du hues 48 Strecken an du hues all Kéiers awer erëm d'Méiglechkeet dat do Changementer mam Kart a Co kommen. Ech weess jo MKTV-Zäite gouf et ëmmer och Youtuber déi hunn am Sekonnentakt déi nei Weltrekorder opgeholl an op Youtube se gestallt. Du hues dann ëmmer d'Vergläicher och gesi vun allen. Ech weess net wéi et elo momentan ausgesäit, mä wann dat bësse erfollegt huet an ëmmer do gesinn huet d'Differenzen, da huet ech schonn de Kapp gerëselt. Wéi ech virdrun eng Kéier gesot hu, wann s du, wann ech perséinlech 10 bis 15 Sekonnen do hannendrun nofueren, deem Weltrekordler, dann ass ech schonn selwer mat sech zefridden. Ech weess net, wéi bei dir do déi Attitude ass, mee ech mengen, se geet awer e Jo, bëssen an déi nee, Richtung. also ech versichen mol guer net, deen iergendwéi erauszeforderen. Deen huet seng japanesch Kollegen, déi man dat scho fir mech. Dat hues de grad schéi gesot. So, das ist natürlich och net einfach, ey. Dafür schwätzen. Den Let's Play Freet ass grad. Wat ass äre Lieblingscharakter aus der ganzer Mario Kart Serie? Äh, Let's Play, dass du mech dat frees. Ech äntwere mol net drop. Ech verweise just op mäin Numm. Ech loossen de Metz, den Eric dann eng Kéier de Blackstar do Ja, schwätzen. also wéi gesot, war eigentlech ëmmer Yoshi. Ass et och nach ëmmer, mee jo, ech kann e fucking Inkling a Mario Kart spillen. Du bass Ech brauch glécklech net domat. méi. Präziséier just nach wéi ee Yoshi a wéi enger Faarf. Ah, jo, bah, war jo quasi ëmmer gréng. Mëttlerweil fueren ech ganz gär orange an de schwaarzen hunn ech och eng Zäitche gefuer. Den hellbloe fannen ech och zimmlech cute. Jo, wat ech vermeiden ass dee rosaren an dee giele, well keng Ahnung, déi zwee si sou hässlech. Se hätte sollte mof rabréngen, dee war nach schéin. An dee Sian wäissen, schreift jo, nach, de Skip neutral. wor an Endfir siech schwéier gewiescht. De Skip, Ech hei op well, der ah jo, Yoshi-Piste. déi, déi ganz, do konns de déi Kéier do skippe mat deenen zwee Schluchten, ne? Mee do gouf et jo awer wierklech guer näischt op där Streck. Also do bass jo iwwerall erofgeflunn, wann s de bësse falsch gefuer bass. Nee, dat do war emol guer net sou schlecht. Also ech denken, datt ech mat deem Geescht nach Problemer wäert hunn, wann ech dee wëll verbesseren. Et gouf eng Plaz, wou ech e Stunt verfeelt hunn. Wann ech dee vläicht hikréien an Jo, dono vläicht nach een, alles. zwee Boosten, mä Genau, genau. wäers mat der Zäit, wéi gees Richtung 2,10, wann s de dech drun häls. Ass awer eng anstänneg Zäit dat do och schonn. Sou, elo kënnt, denken ech, ass d'Zäit fir de Big Blue. Eng Streck, déi bei mir Potenzial huet, wierklech schif ze goen. Besonnesch déi lescht Split-Streck do, wou et do lénks a riets geet. Keng Ahnung, ech ginn do ëmmer ofgebremst. Ech fléien do ëmmer géint d'Mauer oder Wann et net d'Mauer ass, dann ass et en Item. Wou 3 Ronne jo just eng Streck sinn, déi City. Ja, ja, mee jo, ganz zum Schluss ass halt, wou s de enke gesplitt gëss, wou s de lénks, riets wiele kanns. Do kënns de halt ëmmer méi lues raus, wéi s de erafiers. Ja, Big Blue ass et, oder? Ech verwiessen déi zwou ëmmer, well se nach méi rezent sinn an ëm éierlech ze sinn. Do net an Matcher well ech hun emmer Krämpes dra wanns de eng Kéier erem Feeler mëss mat deene Boosten alles du kënns einfach net méi no. Ja hei déi Kéier war lo net optimal mee. Cooper Trooper. Ah ja ok. Siren ass Rosaluma. Rosaluma ok. Ah wat hunn ech hei gemaach? Ech hu jo schonn all Mënz. Ja eben hei op deenen Strecken ass och mat den gi jo keng richteg Mënzen am Fong do bis op déi Ja dat Beschleunegungsspueren oder d'Heal-Spueren jo. Voilà, Gudden F-Zero. Verbessert den Let's Play nach jo. Ja du mierks ja ëmmer zu Strecke wann se an engem DLC erauskommen, et ass nach Potential do. Wa mer éierlech sinn, awer op der Switch Mario Kart 9 hätten se awer och kënnen sech bëssen e Ruck ginn. Ja, aber dat hei, dat hei wor wierklech eng Noutléisung, well jo bei der Wii U deen totale Flop war, ne? Déi hat jo iwwerhaapt keng Spiller am Ufank. Ech hunn och virdrun awer mat engem geschriwwen, et si vill Leit déi hunn Wii U ausgesat an sinn awer um iwwerleeën fir op der Switch et awer ze probéieren, well déi Konsole awer eppes zouseet. Nee, also marketingtechnesch war et natierlech schlau vun hinnen, mee ja, et muss jo och e bëssen Aarbecht an hir Projete stiechen, ne? Dat do war jo, denken ech, dat mannst, wat se maache konnten. Mee fir dann 6 Euro ze verlaangen, ne? Na, do schwätze mer awer net driwwer, ne? Den Aarbechtssystem ass och, e muss gär ënnerstëtzen. Hust, hust, hust. Ja, Big Blue ass och wierklech eng Streck, déi séier duerch ass, ne? Jo, jo. Fro ass nëmmen, ob se déi net besser gehat hätte fir Hyrule Piste, meng ech, si mer nach net gefuer. dräi Streck, also d'Streck dräimol ze fueren, ne? Ass sou e Feature, mir gefält e perséinlech net sou, ech sinn keen Fan vun 3 mol eng Ech hu kee Problem domat, mee besonnesch op der Nintendo 64 Rainbow Road, gell, do hunn se, déi Streck hunn se komplett verschass. Dat schmäerzt wierklech ëmmer, wann s de dat erëm gesäis, ne. Wéi gesot, dat hätte se net däerfte man. Annoncéiert gouf, du hues dech gefreet, oh yes, 5, 6, 8 Minutten do mateneen op der Streck fueren. Geil, An dann kriss de mat, et dauert grad mol eng Minutt, dat ass e bëssen. De Metzler hätt elo 100 Wierder fir dat ze ëmschreiwen. Looss heen do dat eng Kéier erwähnen. Jo, Hyrule Pist och. Déi gutt Rubiner sammelen, ne? Ech weess net, Nintendo huet elo rezent och en Twitter-Bild gewis, wou s de eben dann den Kinnek vun Hyrule an der Ufankszeen hues, de misst seng seng Duechter retten an de Link huet dann d'Prioritéit fir Mario Kart ze spillen. Ech mengen esou geet et bei eis och de Moment. Wee brauch da schonn Zelda, géif de Ah, wat man ech do rëm? Ech mengen ech loossen hien do säi Shortcut huelen an ech huelen hien dann an der zweeter Ronn zréck. Sou maache mer dat. Hie kann hei schaarf, hie ka schaarf randriften, vun dohier huet hien do de Virdeel, mä bréngt him eppes? Jo, jo, well hie schaarf randrifte kann. Bréngt absolut nix. Hei ass wierklech zum Schluss, wou s de Shortcut nach hëls, déi lescht, déi zweetlescht Kéier ass et. Wanns de do richteg ulees, da kanns de dee ganze Bësch quasi ëmsprangen. Ja, Muss natierlech genau. do ëmmer pokeren, dat déi Planzen dann net do am Wee stinn. Well dat gëtt frustrant fir do géint déi ëmmer unzetrieden. Ech probéieren mol esou. Ah, vläicht mat engem Champion Boost wär et gaang. Also den Ultra Drift, ech nennen dat ëmmer Champion Boost, dat kënnt nach vum Rocket League. A Rocket League, alles wat rosa ass, ass en Champion. Dofir fueren ech och mäin Champion Woomy a mengem Champion Beetle hei ne. Alles schéi mat de Faarwen ofgeschwat. Ah jep, ah jep, an huet säin Champion T-Shirt un. Just de Glider ass nach keen Champion, mä bon do gëtt kee besseren. Ah lo hunn ech mech vum him do trickse gelooss. Ah jo, dat ass net optimal, mee ech denken dass do puer Japaner dat schonn sou hikréien. Vum Schluss mengs de lo déi Ja, Passage? déi dee klengen Jump do, deen lo net sou ideal ass, mee schéint awer e bëssen Zäit ze gewannen. Sou. Muss ech emmer vir iwwerleeën, wou ass de lo drun op der Streck? Jo, Link, Link war ëmmer Medium, mëttlerweil ass en e schwéiere Charakter ginn. Mer hunn och nei Klasse lo. Naja, mir wëssen och wisou, op der Switch kritt se vill Uebst a Geméis. Ja, ja, besonnesch bei senge Fights do géint seng Kollegen. Ja, dat ass och d'Erklärung wisou e lo méi schwéier Charakter ginn ass, dat hu mer dir och eng Kéier ugeschwat. Ah ja. D'Metzler spillt och nach WoW. Cyan schreift, Du mengs Moneymaker 2014? Ech weess net op dat fir de Metzler geduecht ass oder ob mir do en Thema haten. Dat war Nintendo. Ah Nintendo, jo. De Metzler kann net alles maachen an e freet, Bass du och en Champion? Mä soe mer esou, ech war den Champion an ech sinn um Wee dohinner. Ech si momentan bei Diamant 2. Feelt nach den Diamant 3 an da kënnt den Champion. Dat ginn nach laang Nuechte fir dat ze packen. Ah, dat ass net sou schwéier. Wann s de aus dem Platin 3 Wasteland Crap do raus bass, dann hues de anstänneg Mates an déi Géigner sinn och normalen Niveau. Also vun dohier, du muss aus deem Stäreberäich do rauskommen, da leeft et, da rullt d'Dëppen. Du sollt et beweisen, seet en. Oh, ma ech man Screenshot. Also vum Champion vun deemools hunn ech Screenshot. Let's Play, wéini fänkt deng Karriär Cheeseland dann hu mat mer. Rocket League un? Ech hunn do héiere vum Alpenmilch, do ass eppes a Plangung fir de Contest. Ah, wollt den Alpenmilch mam Let's Play sech Äh, si team-uppen? wollten eng Ekipp do. YouTube Lëtzebuerg. Äh, ob elo seriö gemengt war, ech loossen dat emol esou am Raum léiwer stoen, déi Fro. Ech meng mir si mat all Streck duerch. Donut Plains meng ech hunn ech och gemaach, jo jo. Donkey Kong do hat ech gëschter nach Salz, ah nee, ah nee, lo kënnt dat wat ech haassen, déi zwou Strecken, dat ass dat schlëmmst. De Metzler hat gar e ganze Video wou s de meng Champion beweis ech weess et net. Ah hunn ech da sou een? An en huet awer nach ni gespillt. Jo och um Gaming Café kanns de och Bah ech hu jo meng Champion Pneuen, ech kann der jo meng Champion Pneue weisen. Déi kritt keen wann een net Champion war. Ah, elo hues du de Problem gesinn ech. Du hues d'Strecken net chronologesch der Rei no ofgefuer an du frees dech wou bass de nëmmen nach net gefuer. Jo mee dat ass well ech verschidde Strecke virzéien an anerer halt léiwer vermeide géif, besonnesch déi hei. Cyan schreift also Trollteam Lëtzebuerg oder wéi? Ass dat elo fir dem Metzler seng Ekipp gemengt oder? Nee, nee, keng Ahnung, Alpemilch a Metzler an engem Team ass quasi Youtube Lëtzebuerg, ne? Dat, dat ass keen Troll, dat ass seriö. Also ech géif déi net ënnerschätzen. Wann déi elo ufänken, a puer Seasons, a puer Contests spillen se déi éischt Divisioun. Ech hunn do voll Vertrauen an eise Metzler haaptsächlech. Bréngs du him nach Fléie bäi am Rocket League, da geet lass hei. Ah jo, déi gutt Flughafestreck. Kann och eng erzielen, dat do Leit goufen, déi haten en Diskfeeler op der Wii U, da kruten se hei emmer Disconnect. Wierklech? Ja. Oh Gott. An de Metzler schreift Real an sou, also Madrid an Rocket League wat e wëll grënnen, also hie wëll méi wäit goen. Ok. Ja, du hues nach bis den 14., 15. Mee Zäit fir dech unzemellen. Schlof nach e puer Nuechten driwwer. Sou, elo lescht Ronn gëtt schéi geschroomt. Ech mengen och hei ass dat mam mat dem Fliger, du hues emol besser duerch, du fiers ënnen laanscht. Ënnen laanscht, ok, ja, dat do war elo erëm perfekt. Dat, dat wor den neie Glitch. Geet och elo géint den Nintendo Geescht ass dat kee Problem. Jo, also wéi gesot déi Nintendo Geeschten déi fueren nëmme mat fir dass ech bëssen, Gott, probéier eppes ze erklären a fuer och nach do d'Shortcuts. De Metzler freet nach op Rocket League eppes kascht oder engt de Wii U. Also Rocket League war dëse Weekend gratis uspillbar, mee et kascht mengen ech Zwëschen 15 an 20 Euro. Muss een einfach op en gudde Präis vu Steam waarden, dann. Dass dass d'lescht gëtt souguer op 9 Euro erofgedroppt, ne? Et war 40 Prozent op Rocket League an. Ja, ech hunn däi Glitch lo gesinn. Ja, hal op. Knëpp, knëpp. Schäisegal. Geescht ass besiegt, Goldräder kommen. Ans, du mëss dir éischter méi large haut dat Time Trial, mee wanns dat do och seriö eng Kéier Jo, nee, also wanns de et seriö wëlls man, da sëtz de alleng do an probéiers net nach. De Cyan, dat war perfekt Kappa, also zu der Zeen och. Also den neie Weltrekord, do ass en, dee geet. Ah Gott, ech hat sou gehofft, ech hätt deen do scho gemaach, mä nee. Hues du elo vläit am Stream nach herno déi golleg Rieder, voilà. Ja, mee bis. Dat soll gratis sinn, Rocket League. Aber mat deene Këschten an Autoen, déi se presentéieren, kennen se Free to Play maachen, ne? D'Leit kafe souwisou déi Schlësselen dauernd. Do kënnt och eng Streck mat Delfinlagoon. Mee bon, soe mer mol esou, du bezills 15 Euro fir dann éiweg gratis Support ze kréien. Jo, se update jo quasi all Mount kënnt eng nei Map. Neien Auto oder iergend eppes. Mir si mat Nintendo do méi ofgehäert. Ech menge mat Rocket League hu mir do kee Problem. Jo also nee, d'Präisser vu Rocket League sinn nach sozial ne, also wat Nintendo fir hir DLCer heiansdo verlaangt, dat ass ja. Nee. Och fir Mario Kart war 12 Euro fir fir béid DLCs, dat war nach. Dat war nach gaang, dat war nach gaang, mee Smash. Ei ei ei, bei Smash hues de gekräischt. Dat ganzt Spill eng Kéier nokafen. Wann s de alles kaf hues, dann hues de tatsächlech zweemol d'Kopië kaf, fir nëmmen 1,5 d'Spill ze hunn, ne? Ja, se wäerten och elo fir d'Switch do erëm e Port erausbréngen, wou se alles dann drop matenee klaken. Kënnt nach vläicht en neie Charakter dobäi, da si mer fäerdeg, ne? Äh, déi gutt E3. Mol gespaant, wat dat gëtt. Ja, aber Ninten Nintendo ass jo net wierklech present. Si weisen eng Stonn Direct an da war et dat. Mee ech denke se wäerte rëm sou ranfaache mat geheimen Titelen, déi mer elo nach net wëssen. Ian schreift, Hm, Train Simulator DLC too much monies. Wat schreift nach den Matt? Wéi e Spill spille WoW Monatsabo oder Prepay-Kaarten hues. Naja, also wann s de WoW ëmmer all Mount do deng Saache bezills, da sinn déi 15 Euro Rocket League fir eng Kéier ze bezuelen näischt dogéint, géif ech mol behaapten. Jo, an dann hues de halt, keng Ahnung, all 3 Méint, wann en Auto kënnt, 2 Euro, wann s de en onbedéngt wëlls. An de Metz wëll op der 3 wëll e gär matmaachen, schreift en. Jo, mee de Projet ass jo méi a Richtung vun Alpemilch, also VGLU huet do lo net sou vill mat ze dinn. Grousse Problem ass halt och, wann EA do nees eng Pressekonferenz mécht. Ech hu keng Loscht erëm dee Strike do eranzefänken, ne, dat ass och sou eppes, also ech fro, ech weess net wéi de Steve dat elo mécht, mee dat huet e bëssen ofgeschreckt, well keng Ahnung, si hunn eis jo do ugeklot, mir hätte visuell an Audiodateie vun hinne benotzt, dobäi war et hir Presentatioun do. Mäi Gott, mir hunn FIFA, wat et deemools war, net doheem gehat a gespillt. Géi halt duer wann s de en Trail och eng Kéier um Channel direkt ugezaapt. De Comment sou wéi dobäi, deen interesséiert si erëm net. Jo, an dann hat ech halt éischter geduecht sou Breath of the Wild Footage vun deemools wär geclaimt ginn, mee nö, déi waren do dann natierlech rëm locker, ne, op all, op all Video kommen se mat öh dat do ass eisen, an dann op der E3 nö. Bowser Festung, ne, ja. Metzler, eng Info fir dech, D'Amiibo Cloud, Bayonetta a Corrin si mëttlerweil op Amazon virbestellbar. Ah, do kënnt de Cloud. Ah, muss awer d'Versioun froen, ne? Ech mengen, dat ass 7 an Advent Children. De schwaarze Klutt an den bloe schwaarze Klutt. Ah, schreiwen ech lo nach eng Kéier un, da gëtt dat och gekläert. Et wäerten och Amiibos sinn, déi wäers de néierens am Land herno fannen, wéi dat ëmmer esou schéin ass, well se awer am Fong nach gär gesicht ginn. Amiibos, mat deene kee méi gerechent hat. Ja, mol net Nintendo, mengen ech. Da muss een och soen, elo fir den. Mario Kart 8 Deluxe, do war jo am Fong och just de Splatoon Amiibo bäikomm Nei, vun den jo, Kostümer. Net déck, ne? War, ech hat bësse méi mer nach erwaart, well jo méi rauskomm ass Keng Ahnung. mëttlerweil. Also ech verstinn net firwat se dat net einfach maachen, ne? E Breath of the Wild Kostüm nach raklaken, e Wächter Kostüm oder Eben. esou. Wann s nëmmen mam, mam Zelda do ronderëm. Kuck, si hunn do Méiglechkeeten Werbung ze maachen an och nach 15 Euro fir Werbung ze kasséieren an net auszeginn, ne? Da maan dat einfach net. Den Klassencloud hätt e gären. Boah, wéi vill Auer hu mer? Ah, awer scho gläich 4. Ja, geschwë kënnt de Zirkus rëm heem, ne? Dann. Hues du eng an eng hallef Stonn sech gutt hei. Streamen halt erëm bëss méi schwiereg. Schéi brav deng Hausaufgaben fir d'Hell gemaach. Genau. Also et ass och, kann do erzielen, hat mir elo eng Challenge all Woch ee Cup maachen, fir eis bëssen méi intensiv mat de Strecken duerchzesetzen. Et sinn halt d'Leit, Time Trial gëtt ëmmer gesot wär net wichteg, mee gleef mer wanns du kompetitiv bësse wëlls spillen, du kenns deng Strecken net richteg, da blutts de. Natierlech ëmmer nach bësse Gléck mat den Items och hunn, mee et geet schonn u mat enger gewësse Preparatioun awer fir an d'Strecken Also besonnesch wichteg ass et wanns de Éischte bass, ne, wanns de ongestéiert vir bass. Dann hues de nämlech deng Wann s de Ideallinnen. wierklech wëlls erfortkommen an d'Mëttelfeld, wéi mer dat ufanks erkläert hunn, gëtt gestéiert ferm, da wär et méi wichteg, dass de och mat denge Linnen, déi hu mer Linne genannt, weess, wat s de maachen hues. Ebe wichteg och heiansdo kënne reagéieren an aus der Linn kuerz erausgoen oder sou, wann do en Genau, Item läit. genau. Ah, perfekt. Ech denken zu den CVs muss mer och net méi vill soen, d'Leit si jo schonn do, hunn sech se ugekuckt op eisem Channel do, dee mer nach bäi. Wann de Metzler dat och interessant fënnt fir eisem Gëscht ze lauschteren, kann en nëmme guddes Zeechen. Wéi gemengt huet mat aner Spiller, et wär vill Salzmomenter dran, lauschtert Mario Kart no. Oh Mario Kart ass heiansdo richteg sauer. Nee bis elo mir hunn eis net intern zerstridden mengen ech, ass do Nee, ëmmer gutt nee. gaang. Mir hunn eis hei zu eis geduecht mengen ech, wann mir erausgaang sinn aus der Course. Ja, ja. Nee, wat am meeschten halt wierklech opreegt, ass den Item Balancing. Firwat huet een e sechstplazéierten e Bullet Bill verdéngt an du hues um 12 eng Platz ze gutt? Sou, ah, okay. Ja, Buhu-Problematik, ne? Jo, dat muss een och nach e bëssen analyséieren. Moies. Natierlech ëmmer d'Warscheinlechkeet dass de genau dengem Teammate dann d'Item am klaus, dat hu mer och scho bësse geléiert. Ass méi méi séier gemaach wéi s de mengs, geschitt wéi s de mengs. Komm Champion, ja. Ja, de Cyan schreift dat do war méi scho bësse knapp mat der Fauscht. Ja, dem Bowser seng Fauscht op der Map hei. Ja, du muss een natierlech och dee Mecha do analyséieren. Hei ass jo alles festgeschriwwen, wéi dat mat der Zäit ausgesäit. Weess ee wou ee lénks oder riets sech areit. Metz huet mer eppes geschriwwen, dat liese mer awer mol léiwer net vir. Ach Gott. Hei, du has deng schéi Combo mam Raknuppen och gemaach, hunn ech grad gesinn. Ja, ech mengen du hues et och gelies vum gudde Metzplay, dat wësse mer net hei duerchkommentéieren. De Stream war e bëssen anstänneg gelaf, mussen elo komplett eis hei verbuddele goen, nenn ech emol einfach. Jo, ech mengen Youtube huet haut e klenge Problem mat hirer, wéi heescht déi, HDR-Funktioun. Ja, mol gespannt, wéi Let's Play muer beim Stream net huet. Ech hat se ugeschalt an et ass näischt gaang. Also ech hunn se eigentlech ëmmer un, ne, dass d'Leit halt 4 Stonnen zréckspule kënnen. Mee hunn ech se ausgemaach, ass erëm alles gelaf. Ech weess net. Kënnt alt erëm en Update eraus an sinn erëm Saachen. Jo, dat ass vläicht scho e klenge Feeler erëm an hirem Skript. Oh, lo krut mer Rosaren hei. Pack mer d'Kéier. Jo, fléien hei richteg laanscht d'Kugel. Dat, dat war eng gutt Ronn. Ech denken, dat war eng anstänneg S-Kéier. Do nach de Bowser ofkucken. Jo. Oh, dat do kéint déi schnellst Ronn sinn. Wa lo de Schroom nach anstänneg funktionéiert mat, keng Ahnung, engem Millimeter Ofstand vläicht awer nach, net pixel perfect. Kann man dat hikréien? An nach eng Kéier Move Boost. An hei no vir jumpen. Ja, no vir. Dat huet elo net geklappt. Dat war en Side Jump. So, elo hei ënnen. Ach, kee Stunt gemaach. Ass e bëssen ofgebremst ginn. Ben nach do? Ech sinn nach do. Ah, okay. Well elo sou roueg ginn. Dran interpretéiert wat de. Ah, dat do war eng gutt Ronn. Ja, dat do war eng anstänneg Ronn. Déi lescht ass och zolidd. Do war ee klenge Feeler dran. Elo enker no vir sprange vläicht. Nee, dann hunn ech den Jump net hikrut, egal. Muss een och soen, elo hues de Talent well haut wierklech alles am Schnellverfahren gemaach an Jo, dat war sou quasi den éischte Versuch, also do kann ee lo. Strecken dech spezialiséiers, da wäers de ëmmer méi mierken, wéieren dat Ganzt gëtt. An et war jo och eréischt d'Missioun nach fir d'Golde Pneuen iergendwann eng Kéier fräizeschalten, fir iwwerall eng Streck mol Zäit stoen ze hunn pro Streck. D'Golde Pneue si mer relativ egal, et geet mer drëms all Streck mol Zäit ze hunn fir dat Dokument do, fir ze kucken wéi laang ee brauch. Ech denken awer fir all déi Tendere Geesch ze klappen, dat misst awer och, also grad mat 150 Kubik, dat ass elo net méi esou schwiereg. 200 Kubik ass eng aner Geschicht, do ronnen ech da wierklech of, Jo, maachen et net aus also Liewensmittel. 200 gëtt et fir mech quasi net. Ech gouf scho gefrot vu Leit, ob mer do och de Country Records alles giffen abauen. Den 200 Kubik Modus dee geet erëm ënner, wëll déi Tend och do näischt am weltwäit Modus dofir ageschalt huet. Dat ass einfach e spezielle Raum deen s de muss opmaachen an déi meescht Leit wëssen net erëm wéi dat geet an deem Spill. Ja ja nee. Dat heescht mir erëm genau näischt Sprong wéi op der Wii U, dee geet ënner. Ech menge mol net dat d'Leit dowéinst traureg sinn, dat ass natierlech e bësse schued. A lo kënnt eng Streck mat, gesinn ech hei, mat Wolkenstraße. Déi fiers de och net gären, ne? Äh, besonnesch mat Items haassen ech se. Ne. Dat ass schrecklech mat Items. Ah, do ass de och ufanks eng schéi Plaz, do sinn ech och schonn oft deem, mat deem engen Drift do, fir op dat engt Sprongfeld do ze kommen. Ech mengen ech sinn wierklech dës Kéier elo erëm e puer Sekonne méi hannendru wéi soss. Am Verglach vu virdru gemaach hunn. Wat mer nach kënnen erzielen ass, dat mer jo och eng Ëmfro gestart hat wou Dir géint LUS fir dat mat Community zesumme spillen. Lo virum Weekend an hu mer do schonn d'Resultater mat Freides a Samsdes jeeweils ab 8 Auer kucken dann do mateneen an deen zwou Community déi ënnen hei an der Titel Videobeschreiwung och stoen huet bësse matenee kënnt spillen. Dat heescht och Cyan, ech mengen du hues och elo geschriwwen du häss d'Switch schonn doheem stoen, wann s du Loscht hues zéck net och matzespillen, géif eis och freeën dann. Ob mer ab und zu da och streamen, musse mer kucken, mee dat ass och wierklech ganz spontan, wéi s du dat och elo gesot hues. An Ja, maachen esou genau. d'Laun, Also, maache mer dat. ech wäert do elo wahrscheinlech och net sou oft derbäi sinn. Ah, dann dat Ganzt nach eng Kéier. Ech bin gespannt, wat do elo an der leschter Ronn net geklappt hat. Ah, okay, ech gesinn et. Äh, déi Shortcut och. Vu wäitem gesäit och ëmmer sou aus mat deene Blieder, et wär sou einfach. Mee och an de Coursen iergers de sech ëmmer wann s de eroffäls. Genau. Do mam Donner muss de bësse riskéieren. Éischt Ronn ginn ech mer déi Mënz do sichen, wann ech se dann allen 3 géif kréien. Merci. Lo feelt mer eng Mënz. Ech weess net, eng vun deenen. Oder um Schëff. Ah, oder déi. Oh, da ass awer och eng mam Blëtz schon am Shop bei der enger Passage. Ja, muss de e bësse riskéieren, ja. Ja. Et ass sou frustrant wann s déi lescht Ronn do dann nach eng Kéier derbäi gees, well da kanns de erëm alles op vir ufänken, mee dat ass Time Trial wéi gesot. Augen zu und durch a wierklech hoffen dat et eng Kéier gutt klappt. Da kuckt een d'Zäite vun de Kollegen oder sou an da mierkt een, ah merde, ech muss mech nach eng Kéier dohannert dru setzen, da geet et erëm vu vir lass. Oh Gott. So, elo benotzen ech meng Shrooms hei uewen, allen 3, falls e Blëtz optaucht. Kann ech mer sou Zäit erspueren. Ah, ech checken et och elo mol dass oh, déi Passage virun der drëtter Ronn. Ech war ass awer och kuerz geschweesst äh, fir ah, ja. Ah, ja. Ah, wann d'Lo nach enker klappt, dann ass et jo okay. Ja, et gesäit och ah, och wierklech äh, Schroumtaktiken dann heinz net all Ronne Schroum asetzt, mee se fir eng spezifesch Ronn hält. Ob s de awer Weltrekorder domat ab und zu kriss, Ah, ech denken net. muss erëm Ech denken kucken. net. Et gouf, gouf wierklech eng Zäit, do, do huet geklappt mat sou Taktikännerungen an da hänkt dat natierlech och vill of, wann s de Strecken hues, déi sech da changéieren oder sou. Ja, ja, déi vläicht e bëssen Animatioun drop hunn. Ja. Sou, wat hat mer elo nach net? Ech mengen Varios Abfahrt feelt nach an da sinn ech duerch. Ah nee, den M-Club, den M-Club och. Och kee Fan vun där Streck. Dee gudden M-Club, wat deen op sech huet. Discodrome. En nennen awer ëmmer den M-Club. De Metzplay Club, wär dat keng? Wonnert mech nach, dat deen net ëmmer komm ass, dat dem beim Mario senger Kap den M fir Metzplay giff stoen oder sou. De Metzplay Mann. Net sou wäit mat, okay, ja. Ja, du ass awer séier nee komm, also déi Tester klappen ëmmer mat deem. Lauschtert gutt no. So, hei vläicht am Krees mathuelen? Nee, okay. Dee Skip do ënne maan ech net. Ech wëll ja hei e bëssen Zäit gewannen. Ech man hei och kee Stunt fir méi schnell ënnen um Buedem ze sinn a mer déi Mënz ze gënnen an dann, pff, keng Ahnung, ech fir d'lescht Ronn nach en Sprung. Hei kann een awer och Champion rauskréien, ne? Ja, ja. De Metzler ass den offizielle Vertrieder vun Nintendo am Land, kréien ech grad geschriwwen. Ah ok, Bangladesch T-Shirt an esou ne? Ah zweemol sprangen, da wär ech rëm riit gewiescht, ok. Ja, mat der SNES Challenge fäerten ech ganz dësen Gaming Café wäert de Switch hei awer ze grouss sinn, wann ech bei eis Leit och kucken. Wat sees du dozou? Bah, hu mer iwwerhaapt eng SNES mat Super Mario Kart dispo? Dat ass och déi aner Fro, waarden op d'SNES Mini nach ëmmer drop sécher, ne? Misst den Nathan nach vläit froen op deen se hätt. Oder mir sinn awer am Retro-Pi, mee dat ass och net dat nämmlecht, seet de Metzplay och meng ech, wann en éierlech ass. Ah nee nee nee, wann dann op der originaler Konsol. Mee dat ass egal. Da schonn, da schonn. Ech wëll déi Streck einfach fäerdeg gefuert hunn. Dann nach Wahres Abfahrt. Ech meng da sinn ech duerch. Dann hunn ech alles gemaach. Dann hoffs du wärs duerch. Jo dann wëll ech nach eng Kéier Yoshi's Island, also Yoshi's Piste versichen. Oh waart mol kuerz. Ach ee Gléck, Drachenmauer. Hues du schon duerch? Ja, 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 hunn ech scho gemaach. Also am Ganzen da muss der och zwou Stonnen fir alles Zäit huelen fir se erwähnt ze hunn an dem Spill, well dat natierlech Coursse sinn. Wann s de Gas gëss hues de eng an eng hallef Stonn, dann hues de alles duerch, mee well domat déi éischt Versich sinn, géi Richtung zwou Stonnen éischter Jo, an d'Ladezäit an de Menü. Ja, eben dat och ëmmer matzerechnen. Jo, Metz Play mir eis eis opgeschriwwen, dann wa mer eng keng Lücke hunn, kucke mer fir dat ze maachen. Gaming Café ugeet, hu mer elo ab Donneschde wou mer do d'Informatiounen op dem Site souwéi op Facebook duerchginn, wat eis alles dës Kéier erwaart. Ja. E puer Iwwerraschungen. Wäert eppes Neies op de Gaming Café kommen. Ech meng mat Mario Kart 8 Deluxe, dat ass keng Iwwerraschung, dat ass schonn gewosst, dat dat egal wéi wäert stattfannen. Zweete Stack hu mer jo meng ech virdru schonn eng Kéier erwähnt. Genau. Déi aner Saachen, do muss Dir Iech nach e bësse gedëllegen. Déi kritt Der elo ab ab dem Donneschde reegelméisseg da geschriwwen. Zwee-Dages-Rhythmus, mengen ech, hu mer se festgehalen. An natierlech erëm nächst Woch eng Kéier kuerz VGLO Next vun dir, vum Blackstar hei. Kuerz a knappe Resumé, wat zu op iech duerkënnt. A Metz ass scho gespaant, wat do erëm gesot gëtt. Ah, Kanns ja. och roueg sinn, well et wäert eppes dobäi sinn, dat wäert dir vläicht och gefalen. Mir perséinlech e bësse skeptesch sinn zur ganzer Idee, mee et muss een awer eng Kéier alles probéieren. Yes. Wat bei de Leit ukënnt, gesi mer. Oh, lo hunn ech mäi Boost einfach ofgebremst. Dat ass net cool. Oh, du hues mat dem B-Knäppchen immer nach de Feature fir d'Kéier richteg ze. Jo, de Bra Bremsdrift halt, mä wann s de spéit brems, ass däin Drift fort. Da gees de eng sichen, ja. Komm, elo hei nach eng. Skip. Ah, da hätt een och nach kéinte op giel goen, da wär een nach bis an d'Zil geboost. Sou, dann kréien ech jo elo theoretesch meng gëlle Rieder, ne? Wann ech all Streck hunn. Misst d'Meldung kréien, wann s de d'Kéier erausgëss, jo. Da kriss de direkt dono. Ech hu mol 2300 Mënz krut. Mads Play, et ass näischt vun deene Saache mol fir dëse Gaming Café festgeschriwwen ass. Nee, dat sinn d'Hyrule-Rieder. Déi kuck ech mer awer och eng Kéier un. Ja, sinn awer, ware fréier mega gutt, also am, am Mario Kart 8 op der Wii U, mee och déi hunn, si bësse genervt ginn. Ah, da gesinn ech richteg, dann hues de wahrscheinlech eng eng Map nach iergendwou eng Streck vergiess. Ginn déi gëlle Rieder virgezunn, oder? Normalerweis schon, ja. Oh, an den MK-Gleiter, mee ech mengen Hyrule war besser, ne? Nee, deen zitt e bësse Tempo an Haftung. Nee, okay, wann en schonn Haftung zitt, nee, nee, dann ass e wierklech net sou gutt. Nope, nope, nope. Dach, do ass en. 150 CCM als Streck. Missten d'gëlle Rieder sinn. Yes, do sinn se. Ja, déi sinn, déi waren och mol besser. Also wéi gesot, et si vill Saachen, déi OP waren. Éierlech gesot just nach Sam déi ganz Gold-Serie, ne? Ja, mee du verléiers am Sand souwisou d'Spueren. Wann d'Wüstestreck kënnt, dann bass de mat Gold geschmass. Geet halt nach ëm d'Kompletéiere vun de Saachen alles. Dann hues de dat jo och gepackt, tiptop. Da gesitt der dat, wien sech hei dru ginn huet, de ganze Stream um TT. A lo, lo ginn ech nach eng Kéier, lo sinn ech jo waarm gefuer. Du méchs nach deng Streck, wou s de Weltrekord drop hues. Ja, an den, kuck, den Weltmeeschter, deen huet souguer nach eng Kéier 10 Sekonne Virsprong, ne? Dat muss ee sech mol virstellen. Hey, bass een an deem, an deem Raum 10 bis 15 Sekonne, wou ech gesot hunn, wann s du drop bleifs. An ech hunn nach Feeler elo gemaach, dat heescht ech kéint dee Geescht theoretesch nach klatschen. Mee hien huet deen aneren, also de Weltrekordgeescht huet, den Weltrekordgeescht huet souwisou erëm esou Frameskips an esou drop. Mee dat brauchs de och am, am normalen CW net. Kanns domat näischt ufänken. Du kriss jo net instant e Pilz. D'Warscheinlechkeet dat et schief geet ass awer méi grouss. Ausserdeem ass jo och nach Delay an den Itemkëschten, dat ass déi gréisste Merde. An deelweis extrem, dass de eng hallef Ronn fiers an nach ëmmer net weess wat s de fir en Item kriss. Ja, ja, nee, besonnesch leschte Würfel, lescht Kéier, dat ass sou behënnert. Sou, mäi Start ass scho besser. Nee, hei kréien ech net all Mënz an do hëlt e mech halt rëm an, well ech domm sinn. Mee de Start, deen ass, deen ass nach besser ginn, ok. Ah nee, dat sinn déi nei Rieder, jo. Dat ass den Ënnerscheed. Deemools hat ech d'knapp Rieder nach net. Ja, deemools hat ech Schwamm, oder? Ah nee, och knapp. Nee, nee, ok, nee. Dann ass de Start wierklech besser gewiescht, ok. Wat eben elo wichteg ass, wéi der gesitt, Loosst iech net vun deene Weltrekorder demotivéieren. Ech man perséinlech och ëmmer dat, ech mech géint meng eege Geescht och duelléieren, dass de mierks, wou sinn nach Feeler, wou kann ech eppes eraushuelen. Oder maacht et wierklech dat och déi Ranglëschten gekuckt an huelt e Geescht, dee bësse besser nëmmen ass wéi iech, datt der emol lues, lues Fortschrëtter maacht, well dat anert, dat gëtt einfach näischt fir do direkt Weltrekord ze fueren oder esou. Do muss ee bësse realistesch sinn. A wann der et wierklech packt souguer ënner 10 Sekonnen Differenz ze kommen, dann kënnt der schonn zefridde sinn, well et si Strecken och do déi perfekt Frame Drops kanns de Talent nennen. Fir déi ze erwëschen, et ass einfach mëll. Ma mir spille scho vill intensiv Mario Kart, mir mir zwar, an wa mir och scho soen, dat ass näischt fir eis, dat, ech mengen dat seet och scho genuch aus. Wann et Leit ginn, déi dat awer nach ëmmer hikréie wëllen, all Respekt, mä da muss och vill Gedold hunn. A mir hunn och scho vill Gedold, wa mer mat CVs do eis duerchknaen. Ech mengen, do kënne mer och e Liddchen dovunner sangen, grad wann et net esou gutt leeft. Ah, wéi gesait na wierklech wann s de mat dengem Geescht do a wéi engem Details de schonn ähnlech mat Lene fiers fir dat emol ze kucken. Oder wars de och elo dat ass och dat ass och sou en Jump deen einfach mëll ass bei den Piranha Planzen Jo. wann s de Weltrekorder kucks. An 200 Kubik wär dat kee Problem, dat geet einfach easy peasy, mee hei 150 Kubik ass eng Präzisioun gefrot, déi onméiglech ass. Ah, hien hëlt säi Champignon nach do, ok. Dat huet e mech an der leschter Sekonn nach krut, dat ass hefteg. Dat wosst ech nämlech net, dass e säi Champignon do verbëtze geet. Has wahrscheinlech e Run gemaach wous de vergiess hues am März. De Run war net schlecht, also ech hunn 4, 2, 6 net geschlo krut, ech hat eng 5, 2, 0. Mee bon, ech hat e gudden Drift, also eng Ronn war wierklech perfekt. Hei muss ech halt méi schnell op den richtege Boost kommen an déi Mënz mathuelen. Dat ass de gréisste Problem, ech muss déi Mënz mathuelen. Bon, ech probéieren dat elo nach e puer Mol. De Stream ass offiziell ofgeschloss lo. Wa keng Froe méi sinn. Ja, wéi gesot. Mir hunn haut vill ugeschwat, wat Time Trial an déi Clanwar-Geschicht Kommentare schreiwen, wann der elo am Nachhinein dat hei nokuckt. A fir de Rescht heescht dann am Gaming Café dann um zweete Stack, wou mer dann vill wäerte spillen, wahrscheinlech den 20 Mee misst elo sinn. Do kritt mech d'Planz dann natierlech. Am Let's Play ech freeë mech och wanns de eng Kéier eropkënns a mam Joycon probéiers Mario Kart ze spillen. Dat géif ech och mol gär gesinn wéis de dech do opreegs. Oh, et ass net sou onangenehm wéi et am Trailer ausgesinn huet. Et ass, et ass spillbar, soe mer mol sou, mee natierlech méchs de domat och erëm keng Time Trials an sou. Mee esou fir de Casual Gebrauch. Jo, dat ass dann den Challenge bei de Japaner erëm. Deen ass sou langweileg, déi probéieren och mam Gyro. Mat den Zéiwe vläicht nach ze spillen. Jo, nach vill aner Saachen déi se maachen. Kuck, do gesäit een och kuerz, hien hei ass bei sengen 10 Mënz. An ech verléieren d'Schlappe well ech nëmmen 9 hunn. Ech kann en am Tunnel halt nach kréien, well en do nach keng gäil Linn huet. Ja, wann s de wierklech deen een Jump do bäi de Piranha-Planze scho giffs gutt kréien, dann häss de eng anstänneg Zäit par rapport zum Weltrekord. Ja, ech muss halt an den Champion Boost kommen, mee ech packen et net. Du probéiers et ëmmer an et geet leider knapps dann net duer an da verléiers de erëm ze vill Geschwindegkeet dee Moment. Ja, do war erëm näischt. Ja, do mierkt ee se lues, wann ee sech op eng Streck konzentréiert, fokusséiert och. Muss ee wierklech extrem vill Gedold, grad an Zäiten vun dem Mario Kart 8 oder och all anere Mario Kart hunn. Ah, do wollts de an d'Vakanz fueren. Schwamme goen, dat ass scho sou gutt Wieder. Mam Inkling schwamme goen, weess de, ass ni Ja, ja, dat ass och nach sou eng komesch Saach. Am Summer, am Summer däerfs de et net méi maachen. Nee, am Summer ass et verbueden. Da gëtt Tënt gespritzt. Méi Juni, wou et erauskënnt, ne? Nee, Juli ass et souguer. Juni ass Arms, ne? Si wierklech gespaant mam Sian, well dat jo och mam Zäitfueren kéint eppes fir hie sinn, och wann en elo d'Course net sou gär huet. Wat d'Thema ugeet mat dem mat Turnéieren, mir mussen do fir den Ufank lues mam Niwwelen och mat der ganzer LAN-Experienz vun der Switch mussen eis dat selwer e Bild dovunner maachen. Et ass jo elo déi éischt Kéier wou een dat ka probéieren. Mir hätten och mat Bomberman et scho kënne maachen, mee do war wierklech net vill Leit déi dat Spill elo op der Switch kruten, soe mer mol einfach esou, oder wollten hunn. Mee et muss jo net ëmmer en Turnéier sinn, et geet och eng Kéier chilleg. Also do gëtt och scho genuch Jo. Salz verstreet an Haass an Frëndschafte gi jo zerstéiert an deem Spill. Mir liesen et och ëmmer vun Nintendo selwer, ne? Sou, gepackt. Enker bei de Millisekonnen meng ech enker halbéiert. An nach Feeler gemaach, rëm, rëm Feeler gemaach, ne? Du has do awer, wéi s de aus dem Tunnel erauskomm bass, méi Gléck wéi Verstand. Ja, ja, do hat ech nämlech, sinn ech vun der Ideallinn gerutscht an an d'Mauer gerannt. Dann nach am Infield bësse gelant. An du koum ëmmer no. Ja. Dat war relativ gutt. Also wéi gesot, all Dag gëtt dat déi Streck eng Kéier probéiert, mee dat do ass scho bal perfekt, also fir elo meng Verhältnisser mat deem Charakter. Mat deeër neien Astellungen. Trotzdem nach ëmmer e puer Feeler gemaach, also wéi gesot, Yoshi's Piste, jo dach dach. Deng Lieblingsstreck? Jo jo. Zënter Mario Kart Doppelt ech derbäi an perfekt. Wonnerbar Streck. Huet sech zwar och e bësse gewandelt, mee an mëttlerweil an d'Bessert. Am um DS war se e bëssen ofgespackt, dat war e bëssen eh. Ma jo, ech sinn dann och fäerdeg fir haut. Dir hutt warscheinlech scho d'Dier héieren. D'Leit sinn scho nees doheem, dat heescht elo ass Zäit fir opze. Awer hei, mir hunn nach iergeppes vun 2500 Mënz. Kucken mer eis dat och nach un. Hues de haut gutt geschaut als Team am Spill. Genau. Ah, den, äh, den, de gillen Auto do, ja. Ja, nee, de Beetle ass gutt. De Beetle ass gutt. I like. Dat bleift, meng ech, lo méi eng laang Zäit mäin Favorit. Okay, maja, da soen ech och de Leit alleguer Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen, dir hat Spaass. Jo, wéi gesot, mir si méi oft lo nees live. Mat diverse Spiller. Kënnt jo och nach e Lëtzebuerger Problee op eis zou. Wéini wësse mer nach net genau, mee wéi gesot, et ass halt méi spontan. An jo, wéi gesot, dir kënnt och ëmmer den Discord-Channel joinen. Do soe mer och Fir déi, déi nach net dra sinn. Online sinn. Ja. Dir gesitt, mir hunn, also ech hu lo en Channel do ageriicht, deen Livestream heescht. Wa mer do dra sëtzen, dann ass d'Warscheinlechkeet relativ héich, dass mer och live sinn. Also wann der do iergendwéi Werbung wëllt ran puchen, da sprangt do schnell eran a brëllt ganz haart. Ja. Allez, dann nach e schéinen Dag, schéine Mëtteg, d'Wieder ass jo nach schéin. An bis demnächst. Ciao.